betri kama hizi. Tumia Autobat. Betri ni Autobat. My name is Albert Omariba. I'm the principal of Kitwebe Technical Training Institute. Kitwebe Technical Training Institute is a government institution situated in Nyamira County. We admit our students as from Standard 8 to Form 4 across all departments. Our students receive help and capitation from the government, therefore there is no worry of the fee payment. And our students pass very well in all departments, and we are able to achieve 90% pass. Ni kweli Kitwebe Technical Training Institute ni chuo ambacho kimebobea na kinatoa mafunzo katika kiwango cha diploma, certificate na artisan katika kozi zifuatazo: Electrical and Electronics Engineering, Building and Civil Engineering, Fashion Design, Cosmetology, ICT, Business Management, Water Technology, Hairdressing and Beauty Therapy, Social Work and Community Development, Plumbing, Welding, kati ya nyinginezo. We are having a May intake 1-1. We have 8 departments, and we have the Center of Excellence in Fashion and Design. We are actually the best in this region. This region means Nyanza and Western. So we are welcoming students who can seek admission to undertake courses and training in our various departments. So welcome to this community and learn, get the skills, and then from there you can be self-employed or you can seek for employment. Thank you. Vile tuna short courses za computer packages na German language. Kitwebe Technical Training Institute. Skills for self-reliance. Chuo Kikuu cha Tangaza tumebobea katika kozi zifuatazo: PhD in Education, Masters in Theology, Bachelors of Arts and Communication, Diploma in Law, Certificate in Counseling Psychology. Tunafundisha TVET courses kama vile ICT, Diploma in Teacher Education. Tunafundisha lugha ya Kifaransa na Kijerumani. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi katika anwani inquiries@tangaza.ac.ke au tupige simu kwa nambari 0722204724 au 0711713910. Unaweza kutembelea katika chuo chetu mji wa Karen, jiji kuu la Nairobi, Lang'ata Road. Tangaza University, kuelimisha akili, kugeuza mioyo na kubadili maisha. Eye Nensoko TV, uboroso bw'umugusi. Kegimo mwancho muligereri bw'ensoko TV andonsi ya sole sema mbiabono na ndene chinga kichindengo kwaligania somuro bili ensoko bwa kirindo cechetri kitaka 10 maiga yechinsa 12 aiganegeta sen kyao na mbeya momuro bili ensoko bwa kire na mona setoka bato kwa asema mbiabono libaga yogutura olioraire kwa mateiboka na akera gwakorire go mwancho muligereri na boigo kwanyara kwa kogoso somuro bili na kwemanyinga ningi kelikegendrete kurwa ase chingongo ao na boigo twara tuli chinkwana tugusangana barai ao nonya na boigo nonya na twakwalibaga ili kwanyara kwa kugukwana na into senchira yobwikiranu sali tuko lyabona mambyo mwancho muligeri o chake ikinyegene tenganya sao kulendire bya
eiki yarenge ntambe bono ekera ya eri nandi twachakire ndenya nigo bono tokoireri ngomo nembu yamona sogotolinda andonsia soro mwancho murigerio mugusio minto okwanike gusi inchenkuru ku Innocent Onyanga semba mbiengo tabinga toso asomurubiri nere iki yo mweli yo mutinyo ogatana limo gose omutinyo June na anamonegera togoteba amatuko ndigagendete kumnyoka bono mwaka we serikali iri kurubiria ebintu byaya yateba etogo chako mwaka oyo twakoro mwaka oyo serikali yense ya Kenya bono yikiri mwali wo mwaka bw'ekibeso oli babwato 2025 oli gocha bakoika omwaka oyo bw'ekirubere 2025 na mogocha kira lituko lirabe omwancho muligere tarike yamo niko bono togoswaso omwaka omuye kurende ine se calendar ya serikali semirubiri yaye naye kira bono mutinyo kwaera asemambia bona begotokambire obegete bosi yago tagete bibe bigokorekana asenchira yobwikira nubuna nagotebiri nabo kunyara kabako goswaso murubiri litonyara kabato kabasobwamo togosanga sobwamo ototebia soberete astogukwana naye eyemaseyemo na namono nabugo turababere batatu totebinga boka oyaswaso murubiri litonyara kabato kogenda asobwagu obwamo na nabo komatengen soko bwakire rende kero komatebige semambia bono mwancho murigeri kwa manyanga einere nchire ya moto kunyara kabato go chakali tuko na kora ngaki rigendrete go chibusia kere chetrista ke kominebere na namona semambia bona senko gotebinga toso na bogo nyara kabago tonyora asese milio mtandao go kogenda asese milia YouTube tubwatibine Soko TV mwancho murigeri elitonyara kabato komira na EMASE yabo bale bako bolinga Nairobi ngaki Innocent nko banyora genda asese milia YouTube stream Nairobi ngotonyorole Signet ngotonyorole asese milia pang chisemo chiagusi Nairobi ekerango yekwanera nebwate chi county na jiro chichiyo nchokana nete une county ya Kajiado otoke gore chiseme chumwanchu muligili cha Machakos na bogotoka gore Muranga ose ukaba chiseme cha Kiambuchire maega gaiga na bogoto tebia soberete elia sema mbia bono tonyara kwa batoko genda sobwamo asogotomanyinga ngakikwa bokire asema mbiye togoteba nga umurubiri nensoko bwakire elio tororenga lituko lya rero elinya sabe getenga na litogonyara kwa bato komokorera na namono tugochake mirubiri itoye iki na bogoto tebe kera nalinge gusigalia igona rochenga egento kerore kenene mono kelinga asenga kibune yiga mbeonero rakinteline ne magoroba nabuko igunga ya machiri kwa bangango kendere chisemo chinde ko iguma magoroba chibwate akaberera obukendu buli bwa kabeire gusiti ndaborra bonene mono buna buli bugo chebwa buli Nairobi yando chabantu batete ko bugolia marangeti ku nyumba gusindo chenga nerenkia naye nabogoto tebia semambia bono nga kyoroche asoberete bintu bire eli tunyara kwa batoko genda asobwamo eli togobe togokora biribiganiri aseli tukulia bono mwancho muligere libuna nagotebiri na mange tubwate asemambie asomurubili soko bwakire asoko nyara kwa bana wanyana na bogo tuma ujumbe ogenda sense melia ya YouTube otubikira ujumbe yago ototebia sole ekera gwatotebiri eli tunyara kwa batogo sanga naye asenchira yobwikiranu na koranga twajara kwa batoko genda busina baito yes studio sogo toba SMS yago nigere 0788666663 elitonyara kwa batoko genda sobwa marima ito mo director itonga ngale kwa ntebia Innocent chi message chirichia soire nechi na semambia bono ngikilitoko batoko ligerelia senchira yobwikira ngona boko nyara kwa kogo totebia soberete babu musulibwe gesu ni maete semambia bono na bogo ntebi gora sigitumwaka miguna nago kwaniri nkwandigio gantebi na korore kerenyo amaene na renge kerenyo kanyora abantu be kerenyo na bantaba ya sana kera tuwale ngoro ugweta kwanyoranga abantu bako tubao komanya bagorangeli ngono moralia bagantebi nchenkwane Diana na ikiria maiga alia Diana gaiga se studio na bali batotetia mashabiki alituanyore tali stage galia senchira yobwamo kera togo tebinga swasumurubili na botokonyara kabatoko genda subwamo elio tonyara kabatoko ranga ngakitokonyara kabato gwikira ditukeli na koranga emirubili yonsi elitubegete bosio konyarere koba kegwikira na senchira gwikira ni maite babo koltono to kuna kubuli balenga Innocent ngakigikale asemambia bono togende tunakobato kuligiria mtandao asemambia na gotebiri na bogo interact na into senchira yobwikiranu asensemeyo yo mtandao YouTube asoko gedoro na gutubekera ebirengera libya ogekare binte bitobwate birosiria samabuka mwanya bantu rabunyara kwa bago totebinga kire na boko gendese handle yane ya Facebook
nero onyara koba gokonyororo ngurunga Innocent Onyango kero goikoro mwancho murigereri nabo kobeka ekerengereri kiago ototebi ngaki kwabukire elio tonyara koba tokoranga twachire asobwamo nagoteba nga semambie gikeria keganeirie imaete na manga agendreta se ebinyoro byeito bantu bagendete na kubolia nganinki kegendrete ase serikali kulendekero kubolia se serikali naye kwa manyanga nobwate semenene sana kunyara koba kogokora biri bibwenerete elitonyara koba tokoranga twikiraniri ase nchira elie bwenerete na koranga ase mambi buneyeiga twanyara koba tokogenda busio na koranga ense yaito mbuyere asenchira yobikira no mwancho murigereri kira tugona gukwana naye igo nara kumanyiri ase bintu biri gukora etokegore chisemo chi county ya Nyamira nebwate chisemo chinyinge litangani turachakira chisemo chitu chijibunge gonye kole kitutu masaba na gukwana ngensoko bwakire gotoka gore sensemo ya burabu ensoko bwakire osuke kuruburabu ogende north mugirango ensoko bwakire nabo igokuruga abu north mugirango ogende west mugirango nabo narutogo tebinge ensoko bwakire chine chio chinsemo chijibunge tobwate semeyo ye county ya Nyamira ogenda se county ito ya Kisii county ito ya Kisii nero nebwate chinsemo chijibunge ochakira ali asaba nchali bali bagatebanga ndibachia bukendu nagokwanenge ensoko bwakire mwancho murigereri osoye nyali bali chache nabo igotogotege soko bwakire kora abure mbarabari nyali bali chache nabo roche enseme ye bunge korukunga south mugirango nero nabo togotebenga bwakire urwa bwosoye mochoge borabu na chache nabo igo mwancho murigereri kera bwatire kuru chache na borabu osoye ensemo ye bunge nene kabisa kurunga bobasi saba basi ba minto na aronyara kabago koranga kwabeire asenchira eli yobikirano asumurubeli ensoko bwakire mwancho murigereri kera kurwa bwo kwatara wasoa kwarure bobasi kwarure nyali bali chache bono soa kitutu chache south na north mwancho murigereri nero oteya abantu ba minto ngensoko bwakire senchira yobikirano gokurwabo yenda bono nyali bali masaba eliyo nyara kobago koranga kwabeira sobwa mekerana kwa nechi seme chonsipi igona kwanire binyoro byonsipi biri mu gusiya ko nyara kobaga komenya neliyo twa nyara kobato koranga nganga kitugo nyara kobato kogenda kerango tebe simambia bono balia mu ko nyara koba moko nyora libaga na mo soba Barnabas babo Bartolomeo momwanyi na abanda bange bali mo chaka umwanyora libaga mwaso jelia tima diese kwagenda tate gona ukoligitole tumanyenga ngayobere ta semambi bune yabono kereche 3 komina kyanda mayechi se komire bere ni matenga abana bacho sumutimo komosinini bono lende chinga kicho kwira na abande bachakire kwa bakwiyaliga ndero nali bakobuli bakogende supermarket inga kiri yakale bale baga karangiru bakibitungo bahendera biro by'isukuru abande baye ujijuice abande bagenda nali bagoteba ngamura na ikakati nyore tikende na abana bande tali bonsipi bakogenda ngabanyora ebintu biri biganira imbaroro bakobere school bayigungona nkamba chiti toro sinka ibwenere na namone kera tugukwa na boigo twayinyora ngabande mbale kera tugukwa na nkaya abona bero kurende mechie yukwanyora ngabayibuli mpayo igo asemambi buneye iga tukonyara kabatogoteba nga kende yonskili wetera challenge eliende yonsi wetera mwancho murigereri nganya sai narora kereche trista kemero ngebere magechi sai komine biro mwancho murigereri gontagetenge ndo mutimo komosini ninkoirana nigo tochaka kwa bato kwiyaliga nigo so asama ya nabo igo nimpengo ligereria bali mwatomira ujumbe ino asenchira yoboikirano asemambi yabona Eye Nensoko TV uboroso bw'umugusi abakuru nigo bakubinera iga abamurambanga bande tochaya bande igonaki abamura nabo bagweka ina bande tochayonde abamuramba lengaini nguruko basike bonsi tigagotogia ba ubuka ba omoyo bakorumukya
amatuko amaega obugima bwakira rituko bwomogusi nigo bware gusirwa n'oburimi rikomera riburga risamura byonsi ase kirenga yokobeka ase ekiage ekemo ningi keire ribaga rikiage asinka yomogusi nobonchereria noborokia nobonyanyimbo gose nobwagachi asomoroberio wikiage kyomogusi nobe bokumerana na inche Frida Kerbo kera ritukoria ijuma chinsa ibere chamugoroba astogo sanga nomugusi kurwa chingongo elio kumanya naki bakonyorera engere yabo ya kera rituko tomocha Buya kegemo mwancho muligari bwa Nsoko TV asoko igoro murangu na gutwanchira goswa enka yawe mambia bono. Buya kegemera inde aso twanchira kobari yogiritanga ni kwegure nyomba mwago emambie. Nsoko bwa kiro mwancho muligari inche Innocent Onyango. Diana Ndem. Togenda se gazeti ya The Daily Nation aswago tebanga ikiama gyo DM gyo kwamba kororekananga gatigati yayo mwatikano nororo ikiama gitamanyikana tigo sekere serikali kubwatira serikali asomo secretary general sokirinda kugikiria serikali ngichwera kwa nigorengani Raila Puppet or ODM Lipu matoyo Edwin Sifuna ole secretary general ya ODM secretary general ya rogo saidi kurwe binto kurwe kitapa kerege lakini nkoira ni maega kego umuntu mato gukurageria sese ya ukagari egere koge butuko obulimira bw'essiro y'obunda bwense kulende tali nchero ndio sura krobulimi obiyoke enyore libaga lya bene kwaegwa megelyo chisemi nobosemya igoro y'obulimi bwekerero nechikolinga asobolimi bochete skuru nobotigi bokumerwa mache tebone ng'ombe bune yengiya gaja konyana eyisimegete ntera ngetia maraba ekonete kunya kukina yo kamara bakonya kuyira nganya kwama buya beka chibuti imokyo bokombe to semogondo bweli nebisumwime na pathway machine Kristo kuri Jumaine chinsa ni bere chamuragoba wika chinsa isato asomoro bere oberemi nobotugi ekero turesemia mange kura saberemi chini gongoro ka pathway machine asomoro bere boberemi nobotugi ime Nsoko TV oboroso bw'omugusi obugima n'orugendo rubwa tamange amaya namabe omusakito Linet Nyambane niga ng'aririe imena isiko ya gusi na gusanga n'abayaeteire n'abakuyaetera nchekera na ibole twe undango tebiwa ndabona ibole tukinde buya ngakina kinde buya ekera na chiro ikemya tasta ngachaka ngotifero po ngoira samagoro wani kamenya gutokanga na twali robo wana wacha gitego aya nime yo muroberyo bw'omwenori kira litukure Jumatano chinsa ibiri chabutuko ime Nsoko TV oboroso bw'omugusi mwancho muligereri Nsoko TV egeta sena mbeyemo aseliro balia gusi aiga no mugusi yakwa iguribaga na kunyara kwabaga gotegereru ase chinse 24 asa matuko atanabera seiki mwancho muligereri Nsoko TV nechikobwata ase chi county cheto ibere chia gusi ekse county ya Nyamira na county ya Kisii ase njira yoboikeranu na nene mono ntonyare kwa batoko genda asibali bale chinse mo chire isiko ya gusi si chinse mo buna ichana kuru mwancho muligereri elitonyara kwa batoko wa omugusi ora sensemo ya nakuru libaga elianyara kwa koigwewa na nene mono ntonyare kwa batoko so asi chinse mo Childoret no mugusi ore asi chinse mo Childoret nenya teranyara kwa koigwewa mwancho muligereri ntonyare kwa batoko genda asibali barasa masamba una chinse mo Chiamolo aliaso mugusi yale emuletie tonyare kwa batoko ireke gusi oro no mugusi anyare kwa koigwewa asenchera enkeranu chinse mo Chia Mombasa ntonyare kwa batoko ikoro nelio mugusi nere anyare kwa gakoigwewa asenchera enkeranu aiga omwancho muligereri asegeta seni ya Nsoko TV no gotochi kwa batoko kora eke
igikuru gito tonyare ko batogekora asenchire bwenerete mwanchu murigiriri aiganto koreri bina nekera obwato muchando wasiririo yo mino mwanchu murigiriri tonyare ko batogokoreria okorari kwanya gusira asenchire bwenerete Ensoko TV oboroso bw'omugusi Mirna nabari b'Chinguru irikwe manyabo na wata kuruchitana nyachinse Frida Kerubo, Innocent Onyango, Clinton Ondigi, Diana Ndemo, Ishmael Mogere, Lynette Nyambane, Daniel Omwaga, eke nakige kos kiamesa yamangana majia. Mwanchu murigeria bw'Ensoko TV bagakwana bagateba chisemi na lichikoribia orobebe egati ya bari babwate na bari batabwati ase bisaku au akene rure nche Clinton Ondigi gwetera seketa seni kiago gi Ensoko TV gochi gokomanya onsi eya mase yamo ali aenekiwe ali arobere gochi akwenekiwa ase sector yechisemi kurigase obugatagati bo mocho Nairobi abegochi county chonsi emerongene na isano nebere ase ense ya Kenya eliokorigia komanya na ria ya agendrete ase sector yechisemi Mugusi omwancho murigiriri nigaruete asensemo ya Bosongo orogongo rwa Afrika agatara agasoa asense ya Kenya agasoa ase county bere chiagusi kisi na Nyamira na nene monese bitunu biri twanchete korendo mugusi tachiete gotegera rororo wabero gotara asense nkima na rero tugotore asensemo ya pipeline omwancho murigiriri aso mugusi anyare ko bagasoa na gochaka kwerigeria asenchera ya bene korwa iga pipeline omochi o Nairobi ntobeto koletra emegano ende yonsi iri okorekana etana ino mugusi na nene monense yonsi ya Kenya eye ne Ensoko TV eri etaliane ni Innocent Onyango ense ngongo ibere kera etageka na kera ensa amangana maya nigo agwateka nimbe ngotuka gosaka nabo igokomanya ayara bega gwateka korwa ase omochomane no Nairobi erietariane Lynette Nyambane Eye ne Ensoko TV oboroso bw'omugusi ine asama kiaya mbireo seino mbireo asama tuko amaega obugima bwakira lituko bwomugusi nigo bwale gosirwa nobolemi likomera liburuga lisamura byonsi asekerenga yokobeka ase ekiage ekemo ningi keire libaga likiage asenka yomugusi nobonchereria noborokia nobonyanyimbo gose nobwagachi asomoroberio wikiage kyomugusi nobe gokumerana na inche Frida Kerubo kera litukoria ijuma chinsa ibere chamugoroba astogosanga nomugusi kurwa chingongo eliokumanya naki bakwenyorera engere yabo ya kera lituko tomocha Chinchira chito chigekoro nigo chirasoko goselwa konene gosiriwa ne chinchira chekerero ekira kikiagire Ensoko TV twachire gutorigesa ku kyomugusi kurwa soko limera asendiba y'abanyandwariro oboroso bw'omugusi bwoigekerwe omugusi bono ne chinchira chiago goikaransanse na kobeke TV yao kwene kingangwe esomya oregekoro kyomugusi gwetero murobiryo bw'igekoro gyeito hasi tokomera nabaga kabasamwerere naboigabange nabanyika eriko kwanero okweboyia chindagira amasikani chinyangi nemejega ao yomugusi kera lituko ria Aramisi chinsa ibere igoro imeye TV yao na Mbeya Ensoko TV na Stephen Nyarike Mbunde tolende ekimira eye ne Ensoko TV oboroso bw'omugusi yegoro yeito imeye Ensoko Ensoko yegoro yeito imeye Ensoko Ensoko ibyengia yagire ngumanga bunarero Mugusi omwancho murigiriri nigaruete asensemo ya Bosongo orogongo rwa Afrika agatara agasoa asense ya Kenya
agasoa ase county ibere chia Gusii Kisii na Nyamira na nene mone ase bitunu bibiri twanchete kuri ndo mugusita chiete gotegera rororo oberu gotara ase senkima na rero tugotore ase nsemo ya pipeline omwancho murigereri aso mugusia nyare ko bagasoa na gocha kwerigeria ase nchira ya bene kurwaiga pipeline omwochi o Nairobi nto beto koretera emigano ine yonsi iri okorekana etana ino Mugusii na nene mone nse yonsi ya Kenya eye ne Nsoko TV eri etaliane ni Innocent Onyango. Eye ne Nsoko TV uboroso bw'Umugusii. na ndetwerere chetire stake 32 maega yechisa 12 asemba mbiabono burubiri ne Soko bwakire sachinde bali bagendete na kubulia Diana na ragaiga babo Peterson na rababa Colton Uto na raboigo na raiga kurugunga kirandeni sinamora na chichaga igoteba ngai Innocent ngakibuga okire negatia bali basoira semba mbiabono ngakyogendete Miande Innocent baide gusinga kiare Gusii nengiya nentegereru Nyasaye na irete chinga kichia ya gatonga Gusii na irete chinga kichia ya gatonga Gusii Nyasaye na irete chinga kichia ya gakora ubutongi bwa Gusii abantu baitombi yabale unayetu amaigao na mashabiki ya sare konyora paka miguna kandi maitama goso gokora ndeterero murigeria amanyama mochugo cha gwakora ogutara ibieka amakwani aneka gocha timaitu so kwe wiga amakwani ayu wacha wante gwa kwani ndeterero murigeria amanyengano skurera soko genda toko genda tinigotigara studio baga kyogendrete Miande Innocent gagotiga kubanga akoriete gagubwatokire ngarambwato karakini ngona gusira kale togote Nyasaye mbiamono kera narwete Gusii ngotira gocha nyigwete chifaini mubegete mupira igo mutete torore ya faini yebekire kirasi gogotoka turekaka agabango ngaruwakana bondi gago konyoruka Innocent sata tukago ya konyora siko ebango nero gwaka na igalende kwa murugi na ande gokonyora ngi kwanyorwa mono ebange yo gwaka na double macho murigereri kwaigure nabwaba babona karaba gakago bakaganyirwe ande liritaya nchi alengo stima nchi alengo ororo muntu utumuriro bakucha kuri mote abo mugakuri gachetekera umuriro urimire gachitekera urimire agasera libwa karara sencho chitire dochiteke 34 tigatogenda sensemo ya maiya semambi yabono tororenga ningi kero teto chakira umugano mutange Diana nigo kwanera igoro ye emisa yarenge entagative go senchenu ya confirmation ya korekanite asichinsemo chi parish ya Mawawa nigo toka semo ye bunge ya North Mugirango North imeye county ya Nyamira abwa saba Kristo banyartiko bago sasima nabo igo bakanyara kwa bakonyora kiriote banga confirmation mwanchu murigiri gati yabali babete bagwikira noro noyo mugurunga Dr. Richard Maina nere na betega go ikorona korokyo mugokoye na boigo mulikibwe parish no arenge emise ya confirmation magoro bango tebinarenge aso mtandao ngakie korokwa go singa kia kororekana ene nchire yemo ekirabono go utete ko koraria gusota ete kwirwa gucia somo nene Yesu Kristo na korokya ngabono kwa batisiru barakibono koira nure misa chinde kwa chetoka backslide bono nutete kobe korwa kyoroko ngwa somo nene Yesu Kristo na kwirwa ngango chore ko mokorera bono gukwira na watch ko ba confirmed togote banga korosiwa watch korosiwa kera kwa rosiwe emise ye chinga kichinyingo konyoranga no muiskobi na bagocha ororo ora emise ye na abantu bali bogose cohorts bali egurubu elia bali mwarengera barabu mwanyara kwa mogo somerwe emise ina sobwamo na gotebu bono muiranira somo nene kera muiranire boigo na bokonyora na andi buna lina batete mwanyoreri etalindoro unabona umwaka nuro konyora bande bachie toro mo akuruku Diana lakini ukanyoringa kiye kera bare kwa confirmation bakaiwirie tora nyoreri inde likurukunga Agatha buna nabatebeti naruche Frida gonte binga nande mwandukira Agatha
Mwacho muligiriri tigatoigwe ali alinge kurwa asensemeyo ya North Mugirango. Asekerisi keke ya parish ya Mawawa nigaba Kristo baikagabo na kugandeli misa yabo yo kwanari sakramento ya konfirmansio. Bishop Joseph Mairura gakora abakristo nigo naende basanga muno mugani uyorora okugania kwabo asekerisi kyo. Daktari Richard Maina asogosesenia kolenya saa mwanchere nigaba sira abakristo amonege toro ye shiringi milioni 2. Abakristo nigo bono bairanire buya asogosirwo kwo nabo igo asichinkwana chomorembe echichasegeta abashirika barenge gabo. Oyo no morikiwe parish yo ya Mawawa John Magubongeri. Ritangani tokwirana limbi ya mona somusike Richard Maina yore asogotoa muchango ya gwichi milioni 2. Igasi ne nyinga igenderete gokorwa iga padu mbono twenderete korosie birugo nonye kanisa ya igoirwe nigo twenderete korosie birugo na mang'anande yoko rorange pari simbu ya enderete gato kumwirana limbi ya mona sogoteba ngatiga twende chikura somorembe ntobasa gotwara chisegi yokorutana yokoramana toenda asomorembe obura inyasa ukorwa asengwana yaye Dr. Richard nigatebire na chikone kya ngurwanirare abasaye nabo igo chikanisa chonsi kuna bali babwateri bagali ya moto kegima elirikone kya obugimo buya asebunge y'abantu ba North Mugirango twarenge Paris rero youth baroye barabange lakini mbabwa chigas bagokora so we are having an engagement na youth Tojali andomanya what's the way to abakonye with the next election. Toroshe government ya North Mugirango iringia egojali abasaye nechikanisa. You remember last time into ichikanisa chawa ST gweta. Leo tuachicha na twarenge egase Catholic PH into atorro. We are going all around chikanisa chonspi. Nanyanigo nigabole chikanisa chonsi chikora masabo eliokonekia obugimo buya. We want to wish all Christians bato sabere and basabere enseye twaro molembe amagenderache youths baito banyore gas bakora. Abo dikanise sabere ensengima na monense ya Kenya. Ikiagaro iskoligereria nga engaki echikurekere chekire abantu ngo chakabare ko tutana magena ikiarango sabanga ondwense koligi chikura Dikuri no molembe koko nzangyo omuntu yo opponent yao akuna aje kumuruta magena asabiri chikura ngora nakingana gera nata banga tike chikanisa chisaberwe abarayi bakuri chikura mbaba siko insight y'abantu kuruta abantu amagena ngasenje batari ko support nyasaye nero koruo molembe nyasaye nero koruo gambi nakigara ngo tabanga chikanisa chikore party yao which Catholic Church always does. They are in the front and nata abayogo kukosa serikali na kupatia mawaida ndio sababu nikesema hivyo ingane yaye nigo yabwatisiwe amona abakristo bali barenga sekerisieke ina intwaraga kaitwata ko molembe tutagetimanyinga iteke serikali yetu nyesiko erigeti abakonye bwati nabarabo baesiko ekiagera basikane nario molembe okoba abana baitu twari kubakurira mubase kungainwa ngino musikate bana siringi 100 mutiko kusaria serikali ejine eri mbwembe kanda no molembe kero kukuri okomosi naritura nyoro molembe sikenya abasaye twari kubakurira batika mangana yechisegi tabasa kungainwa achikorama omuntu okoborie kerogo gosachikorama murayonde bwensi buna ntwekeri Catholic togokana ntutagetisegi tutaito morembe asoko bwaterana okogwonsi nigo Dr. Richard Maina aburiria abantu bonsi kure bunge ya North Mugirango bamwe amagora sobochori bole mutwe kono lene mbona abanyanyi mama yetenga 2022 nona alenge bagante binga inchuna and next time 2027 na ndo kubuli chikule echo na ntwegendenga wakati wa Mungu ndio wakati bora iko kamoranja abantu ba North Mugirango tikatubwaterane na ende tikaturi chikura no molembe na mono abarayi bali barobisi kamoranje mu basiko butamagena mu basiko barama Korwe parish ya Mawawa ebunge ya North Mugirango kinkoripoteri Nsoko TV njengorko Vincent Monda Manjito murigere ya tusigarita sengana yechikanisa abaige kanisa ya Ikonge Full Gospel Church Manjito murigere utoka sense mu Ikonge yakoretenere usangiria kwa boli tskurigoro irikwendeke abona kugora bara makondo n'ibintu binde nigo basabire n'abarabu banyari bagusirwa asokweneke abona konyara bali kwagwa gacha ekanise yo ribagendere kokora egasi yo monguru Nase kanisa ya Full Gospel Churches of Kenya Ikonge yuerense wilaya ya Nyamira North
ase bunge ya North Mogrango ime ya Nyamira inse yo Pastor Evans Morara Obonyo ase batwara rituko lya rero gosangereria herio kugore ebyombo ebiratumeke ase okoraria enchiri ase kanisa ya chageta so mwaka bwechiri bubere na kianda nonya nigo ebwato boremeru obonene anene mono kurwa sama gacho abaige bintu ao eyuba yasokire muno botenere bwe kanisa herio gosaba basirwe asama lieta nenkoro kwa Pastor Evans Morara Obonyo mo pastor we kanisa ya Full Gospel Churches of Kenya ikonga igasakem seita sengiboire mabundu bogichora lakini gonkora ndia se kanisa yaito ya Full Gospel Churches of Kenya aiga ikonge ritukoria lero twabwato muchango monene twale kwaligania bokogore byombo byokorandi enchiri yelingana le Nyasaye na arolira abagania bange sana bachire abatwaliganetie asenge nchomo chango lero ekanisa yaito ya Full Gospel Churches of Kenya nigo ya igera ase eroko Church Assembly ekorokwa Kebirigo na ndege gotoka ase ewiraya ekorokwa Nyamira North District ebwata chikanisa district yaite bwata chikanisa 42 abwa ase kanisa yaite gotoka ase eroko Church Assembly ekorokwa Kebirigo ekanisa ya ikonge buna nabaeresire ntobwata maitachi amange iyo yansete omwaka bwechiri bubere iriansa 2009 nari yagache twaiga ase tore lakini yaje tari konge ase chiraria no twayansete 1990 ekere ya bekwe kanisa eria egachakaria ikonge chiro omoeri oye gache kare twaiga ase tore twanyore tobore mutwayagachire teraera igo lero twabwato muchango monene sana nonye bakora umuchango rituko lya rero nigo noni igo botenere bwe kanisa bwe bwesokire na gosaba barayi hanene monase county ya Nyamira besokie rigo kinie kanisa eyo yokorengana barabu ya chageti waso mwaka 2009 ase korenda magacho guikabona taraera ase nonya barayi bali bayesira rituko lya rero bakora wano MCA bwe wodi ekerenyo Moske Jeremia Ongaro bagendere gosaba nga bagendere gotena ne kanisa eyo totage togo siro konene una moroje kanisa yetara kuprasta kanisa yetara be kwanse tera be kufro kanisa netage te binte binge nonye ne birogo imento bwati twabariganira mwensi pinanda karatora beko gosangerera kibunoko twabariganira ndo bwensi oraga nigo tomege toro kiaye agotoma gocha ase etresara ye kanisa okorucherusa chege ere 0701 86 9897 0701 86 9897 inere namba yaito erieta ligocha cherusa chege oinero muturesara bwe kanisa ondo tanyara goikarero twakwariganirio tumege toro kiago chabu tutakukaribisha na barigani na batabiri mbiyamono njama lieta nenkuru chat Nyabera nale goteba bune kanisa na bega ne irie sirwe ase igerete ne kana irio bakonya barayi baito baje basoyi okoboko lakini ase nchoma kanisa yaite tara era kwagachwa gona ale gosaba barayi baito nonya twasirirwa tera isana kanisa yetu no yetigare tatambe lakini ngo basaba bali bande batanyara wikase rituko lya lero monyare goika elinde monyago tobwaterania ase siasa na magendero ase wodi ekerenyo nigo MCA bwe wodi ekerenyo Moske Jeremia Ongaro akwana Nairobi yabekire anene mona ase chipara ebirasi bya ECD abaigo korosigwa kwenya gitari ya ikonge tumefanya kitu miezi ni ya 6 ambao nimekuwa kwa ofisi na hii miezi ambao nimekuwa kwa ofisi nimejaribu hapa nyumbani nimeweka barabara zile ambao zinapitika ambao hazijawahi kupitika. Nimetengeneza shule ambao watoto wanaenda kama hapa nyumbani shule ya Chisaria mahali hapa kwenda huko chini pia kutoka shule ya Ikonge primary kuteremka kwenda Nyaora nimeweka katika mahali ambao kwa hospitali dispensary ya Ikonge enda tembea uone bila usiozake unaondeka lakini enda uone kazi inafanya na ndio tuko msimu MCA 2025
lakini akateba no mugaka ni tuko na siasa mwana kala mutigira gatindi akatore kagokora gatindi akatwe nigesegeto yabekirwe ng'anere buya habarayi be county ya Nyamira nemo no mugabana Musinyaribo yokurukuru chinseme chigakwene king'ango sirare kanisa yega eriyo bakore obwagachi bwabo boikera nuko rwase kanisa ya Full Gospel ikonge yegotoka se wodi ya Kirenya se bunge ya North Mugrango ime county ya Nyamira. Ingo reporter ya Soko TV Ritera Nyariki Steven Embonde. Wanchumuligiri no mulikito Steve Nyariki Mbunde buna kwegure ko rwasenseme kanisi ya Full Gospel toko genda busyo nigotogo swase county ya Kisii ya Sabarai balia bako mu bwatesyo murai bwense Dr. William Ruto yoro mujumbe bwesemo ya Nyalibali chache wanchumuligiri muske Zairi Janda na boigo umurai bwa abaswati ko rwase county ya Kisii umuske Doris Donya buri nigo baikiranta sensemo ya Gesule abwaswanya tukoba bakumwakira campaign umurai bwense Elianyara koba kagochorwa asentude akaberekeli babete bagukwanira ase omusemeyo nigo babete bagukwana ngumurai bwense nigabegete mirobelie miya yogokora amagendro nane mono ase abegete semelia ye Gusii egesimekyo ngayimo manyete ngochosaba ko rwase opposition osekorwase William Ruto ingende ntebe president ebeke gesimage sure bakimora na kinantalera moda kageti nchugo sabege simeki andebi njenta gete donya toganye okobanto ganyete kae serikali gocha ndota gete simekyo bono torabayo ngogo tabayo ke nuga kwane tibia igongende ndebi president yabantu bage sure nande unajua atafanya bono motaibono margo ekene onye zawadi merengo chakobatigera mwayigu bino mheshimiwa Zairi ateba ometekero boki abanyine gyakete abanyina basoke barwanerera abanyina bande baya abanyina bande libaga inje bono nimanyete tamyane omwako oboche kwere ekemane gosobolimo ye kwere omwako obocha ndagete mbatigere gesima nsabe president nalikali limo konywa amache mwanyoro mungino litwa bwate Donya Doris abuli nabakorera teki nababekere tamache omongine sibi anyora amache anyu ometelirwe sibeti ogotyo kasino alibo enche tambole gesime kiyoka amanganande yo kwagache birasi amangana yo korosyo bago mutigero mujumbe rebya gosere bobe Bobasi muko na mjumbe Bobasi muko na mjumbe hakuna mjumbe si ndio Ambe William Ruto Simba Arati Manjito murigiria tugusuka mutubo igonigo mubunge Javeth Nyakuni nerago kirata magendero murai wensa gendete gwikira ni mensi ya Kenya na gukwana nigaburiria abakenya kumurikira obokoreri ogendete kwene kwimiensi ya Kenya na kubeka siasa kando. Manjito murigiria turatige nkwana yo murai yoyo yule rais amejenga chini ya miaka 2 kwa sababu watu kuwa na madarasa ya JSS zaidi ya madarasa 24,000 mpaka hapa Kadhunzweni iko barabara iko nini inajengwa madarasa zinajengwa. Ndio kwa maana tunasema sisi tunamsupport William Ruto kwa sababu yeye amesema lazima kila mahali nchi hii ipate rasilimali ya Kenya. Ukienda Mombasa iko kazi inaendelea, ukienda Kisii, ukienda kule Northeastern, wale watu tangu dunia kuumbwa hawajaiona barabara ya lami. Hii ndio mara ya kwanza barabara inapita huko 750 kilometers of road, the longest road that has ever been built in the Republic of Kenya. Ndio kwa maana tunaambia viongozi wetu wote, wewe kama uko na Kalonzo ni sawa, kama uko na Ruto ni sawa, lakini maendeleo ni muhimu kwetu sisi wote, kwa sababu hiyo ndio tunataka na sisi wote tunalipa ushuru. So mimi nawaomba watu wa Ukambani tufanye kazi pamoja, tushirikiane pamoja. Kura itakuja na itaisha, because after every 5 years election inakuja na inaisha.
Lakini cha muhimu kwa hii miaka 5, wewe kama mtu wa eneo hili, serikali imekufanyia nini? Kwa hivyo tunaomba viongozi wetu tuende tuchukue maendeleo kwanza, alafu maneno ya siasa turudi. Manchumuligeli nande ni gotoka genda busibwa norbotiro kubwatia noruo ogukwanira iguru ya makwiri obotutukanu akorekane tasensemo ya viongozi ase amate yamo yatigetwe noyo mwabo oyu mwancho silieta Daudi Ondiba. Manchumuligeli kubwatekana kiri watabaga no gutenyara bono nigo bare no koiraniria biyamo no gocho yo kurigekirwo kyo obo senator ase county ya Nyamira ayu silieta kunga Adams Mochenwa asanya tukabaga kubasira ne binto byobwaga cyumwanchumuligeli tigatonyororo botyoru asenchira yowekirana mega ya Daudi Ondiba hongera gosirio bogima bwaye asenjira yobo tutukanu ase kenyoro ya songonga ikigotoka ase wodi y'abanyamatuta ebunge ya West Mogrango ya Nyamira nagotigira familia ye asenjira yobo robo nene nige ya mateyo ritukoria rero yatwaro mweso mega yo Mosamaria muya oyukoriye kero kyo boseneta ase county ya Nyamira engineer Adams Mochenwa kubwato ko bokonyi bwaye gochi ase familia yubene karibu abaminta senke ya yo minto Modesto ngera umwana usirete gakora ku deputy ngera iganyorete gagusira litukoria renge last week tare 26 ali bara ruguru viongozi ekera chita so yo minta sireta ali matanga kobaga kobaroseria ndagira ekera lenga so muchuri korosi ndagira umwebosu kana noro beto robo chingo ko chari kurwana igaibere agatewa nyenya yemo okorange keranchi ko nyenya ngo ke yeme ya matemba chikuiwana buya ekagera ganyorwa kiruitirwe acha obokongu bokamanyora asenka ya minto asenka yitu gaiga igongwa kerada musimache nombe mana ase asoko konya kwa atokonya taiga igoro na biribion sharo chenga enke yenebwa atobokonga gatokonya ekereto goika mune Soko TV hase enga nigo tokonyora habisi ya Adams Mochenwa yareta mabati emerongevere emesumari naboigo ebituma ebyo birache gokonya enge yo kwegendereria mega yeritukeri morioka kurwe iranga na chigosire ya mateyu here no borobo nene marieta nena ndro nyanja uyubonsa sende igongo korane timu yo muske Adams Mochenwa uyukuriyo boseneta wa Nyamira oto ikira umucho Modesta so gusira ku mwana yo siriri utwa muisunde igaje tariki 23 amangana ya karutwa yanyora se radio Mochenwa bwe ko monyene na iketa igoro akajaga kabako mucho akanyora ngobo ko ngumboro anene mono mbabwatie nyumba enyumba teyo kabisa iyo nonyana so mwana yabwente ko enigwa etari kororokana igaga tebanga tigarigererie ababekere nyumba igone nyumba inero twaletira mabati emerongevera iga akanyora nenchara nero twaletire bituma alafu no mwana narore nyombo urwari tumunyaruka umusubati urwari rasa miaka etari miaka yange 3 uri paralyzed na mwaka neretesa eyubu na mathanga kwera nero takira agende nyagitari so bokongo ubu na butwachire bune timu ya Mochenwa twachire gokonya gaiga omucho Modesta kibirigo asensemo yabamenyi nabo igo ya mateyu ya nyagosira nigekerekyo bairane irimbia mono omunjini Adams Mochenwa asesire yo hata musimaje ngo mwakira ngambia mono sana so kutoletera munyema bati tukwagachire nyumba wono turagachira umwana uyu turagachira n'umuntu uyu base turagachira umwana uyu gwekana litanga nitukuraagachire se tukumubeka asitaye nana se turamubeke tukumutindeka tuirane irimbia mono asoko konya kwa Adams Mochenwa otoire ndagira toira bokonyi bwe nyumba mabati ni misumari atoire tobeke igoregereto nonya no mongino yanyora sagosoa otwireru asenga kire ntambi esa michira kurukebirie kenyiro ya songonga na inchembi ya mona so mushini wa Adams Mochenwa togosabira mayaka 2027 intakorengereti nonye sire yo yabekwa gochese ya mateiga ni gobo igoba esokire na gosaba baraiba Nyamira kwene kingango bakonya bare banyore chibesa elio komoruseria Daud ongera korwa ase engendu elio komwenia ono tukwira na sensemo yo mwana we komwenia ntubwate challenge yororo ntuganiri chibesa cha mochari ntuganiri chibesa cha postmortem transport na binto binde ntubwate bulemerwa asubwenge ninse yake tuli ono gona ari gusaba kubwatika kibanyare ga soya soko bako gwancha batokonya sensemo yeto ya yoko en ku mwana uyu
igongo chakano yo minto amusinya libo omugabano Nyamira County ada musima cheno mbuya mona soko konya kwa watokonyire Mnenjere yamo yokwirania okoboko ase amateni goyo kuriekero ke seneta ase county ya Nyamira Engineer Adams Mochenwa asire nyombere mega yane mnenjere yamo yokwene kinga nkweni bare omwanchobo boikiranu korwa ase kenyoro ya Song'onga ikike gotoka ase wodi ya Wanyamatuta ase bunge ya West Mogrango ime county ya Nyamira Hingo reporter ya Soko TV Rietera Nyarike Steven Embonde Tabego manchito murigeria ni serikali ya Rureira yogo kweneke chimbwa chingi gati ya boroki wa image skuru magaye bikore byogo salia ebyo byabere bikweneke wa aschi skuru murayibense William Ruto ni gatebire serikali terigo chakwa gache biras byoka kolenene chikoligeria chimbwa nabo gobonera chikweneke amna chisemi ochechire gusirwa aschi skuru au mense Omorai bwense William Ruto ni gatebire buna serikali ni gegenderete kwene kyogokina gwechisemi gwetere merobelio au no kolika borokia nigo boy gatebire buna chisemi tichiko genda mutu onya boroki gwati bagotwara chimbwa chingia kago kwanekere kemeye skuru yaba muraya burieruri senior school ni Rabuna serikali nigebegete nsemo chisiringi chimilioni chimisano na ibere na 53 asensemo yechisemi ase budget yo mwaka bwe chiri bubere na 25 chiri bubere na 25 nemo. In recent weeks, our nation has watched with deep concern incidents of unrest in some of our schools, causing anxiety among parents, distress among teachers, and concern across the country. These events should make all of us reflect. They remind us that education is not only about passing examinations, but also about forming character, resolving differences peacefully, and understanding that every action carries consequences. Omuteneneri bwechisemi Julius Ogamba Migosi nere ni gateba buna serikali ne chekorosi echiobisi au echo chira chegotenenera ebikole ebyo byokoborwa chimbwa chingia egati ya borokigwa ime yechiskuru nigo boy gateba buna borokia abarayi bechikanisa amone serikali nigo barachi kobwaterana eliogo sonsora emechande yo Made the education a central pillar in your administration in view of the fact that even this year, financial year 2025-2026, we have been allocated as a sector 784 billion to the education sector. This is the highest amount that has ever been allocated to this sector. And it goes to show that your administration is taking education very, very seriously, and we thank you for it. Without you, would not have been where we are. And that money is an investment, because we have seen here today the children of St. Mark's, the president who spoke here. We can see the investment that we are doing in the sector, in that our future is in our learners. And if we do not invest in the future, our future will be affected. Nero mukonyi bw'omurai bwense Professor Kithure Kindiki nigabatakira aboroki gwagukwana na aboroki babo elioko batebya yali bagweterago kyani ebikole ebyo nigo boigatebire serikali nere tayari gotegerera yali aboroki wa bagwetera nako gikelia chimbwa chimbe ekyo kyobosali bwesukuru. You have put the highest amount of money in the education budget since independence. That this year you have invested 784 billion shillings of the national budget in education, just to confirm to us that you regard education as a central pillar of our national development. Asense moyende morayi bwaborokiwa ase skuru eyo Runi Gitonga nigatebire buna aborokiwa mbale tayari kubwaterana ne serikali na aborokia eliogotwara chimbwa chingia. Student leader, I deeply admire your resilience, determination, and a remarkable journey from humble beginnings to the highest office in Kenya. Kolibote ligeta seni Nsoko elitalia nende bora mwenesi.
Mwanchumurigeli n'umurikito Deborah Mwenesi noroboti orubu nabeire gakutubekera senchiro bikero kurende tagete tukorera omugano bwo mwelio somura ibwense boigo asaligese semelia meru abetaga gukwanira abakenya nako basaba babe asobwamo nanamona kanyara koba gagoteba ngani gobone serikali ya yabekire merobelie mia iyo chikobaga korangense ya Kenya ngogendera busyo mwanchumurigeli tigatanande tonyore nkwana yomurayi ibwense kurwa sensemeyu ya meru bunabetaga kwana litukuligo na tunajenga soko 17 mpya hapa Meru na inaendelea mbele. Tuendelee ama tuendelee? Mnasema tuendelee ama tuendelee? Na vile vile hapa Maua tumewapatia milioni 250 ya kujenga stadium. Na nimeambia huyu governor apangane na wale watu tujenge stadium. Hapo tunajenga hospitali ya Nyambene imeanza. Tumewapatia milioni 100. Kule Meru Town, mimi nimesema Meru haiwezi kuwa inaenda kutafuta matibabu Nairobi. Ndio ile hospitali yenu hapo. Nimeweka bilioni 1 na inaendelea saa hizi kujengwa. Kabla ya Disemba, nitakuja kufungua hiyo hospitali ikiwa ni hospitali level 6 ambayo itaendelea hapa Meru. Meru mnasema tuendelee ama tuendelee? Mnasema tuendelee ama tuendelee? Mimi nawauliza hapa Meru watu 1690 wale ambao wamejiandikisha, jiandikisheni. Ndio tuhakikishe hakuna Mkenya anawachwa nyuma kwa mambo ya matibabu. Mtu asiuze shamba ama mali yake kulipa gharama ya hospitali. Gharama ya hospitali ilipwe na bima ya afya ya serikali. Meru hoye! Meru hoye! Mwanchumurigeli Diana numuraibwense olenge chinsemo chia Meru na nemono kera alenge asensemeyo kwanire binte binge bya magendero. Namene. Kurwa chinsemo chitu chia Nyamira na Kisii na arokwara baraiba itombagende tego kwana mangana ya magendero. Na ndio muraibwense. Muraibwense. Kera lali gazeti ya The Standard ese mambia bono tarachikosoa siji gazeti. Modi tanera ngobuli ara mabuli ya manne sana uchia saba gavana. Ateba ngambaro bakari gutumika asoko genda kuyo gachitaro. Togwire no mwancho murigereri nigo tukosoa sesemu ichi gazeti nigo chetrista kaisa tumayense ya mase mambia bono buya mono asibali mugende tegutubwatia na bugoto tumira ujumbe yago asene mbaye ito studio ya Diana tika kwa namba ito studio namba ito studio mwanchito murigeria nigere 0788666307 marakabire 6 maraka 5 na tirineri namba yomoire na bugusangana intunande mambia bono no turasense media YouTube na bukunyargo kubeke kerengerero kyago osigwake simie ito igege mambia bono tunyare tugusangana naye.
Eje Soko TV Oboroso bw'umugusi. My name is Albert Omariba. I'm the principal of Kitwebe Technical Training Institute. Kitwebe Technical Training Institute is a institution situated in Nyamira County. We admit our students as from Standard 8 to Form 4 across all departments. Our students receive help and capitation from the government, therefore there's no worry of the fee payment. And our students pass very well in all departments, and we are able to achieve 90% pass. Ni kweli Kitwebe Technical Training Institute ni chuo ambacho kimebobea na kinatoa mafunzo katika kiwango cha diploma, certificate na artisan katika kozi zifuatazo: Electrical and Electronics Engineering, Building and Civil Engineering, Fashion Design, Cosmetology, ICT, Business Management, Water Technology, Hairdressing and Beauty Therapy, Social Work and Community Development, Plumbing, Welding kati ya nyinginezo. We are having a May intake 1-1 of 8 departments, and we have a center of excellence in fashion and design. We are actually the best in this region. This region means Nyanza and Western. So we are welcoming students who can seek admission to undertake courses and training in our various departments. So welcome to this community and learn, get the skills, and then from there you can be self-employed or you can seek for employment. Thank you. Vile tuna short courses za computer packages na German language. Kitwebe Technical Training Institute. For self-reliance. Je, una ndoto kufanya kazi karibuni? Mwakala wa ALM tutakuwezesha kutimiza ndoto yako. Tunatoa ajira katika nyanja mbalimbali kwenye mataifa ya Qatar, Milki za Kiarabu, Saudia, Bahrain, bara Europa, miongoni mwa mengine. We are legally registered by the National Employment Authorities, and we are licensed to do manpower recruitment for different countries. Currently, we are reaching companies in UAE, in Qatar, Russia, and we are hoping to enlarge our boundaries. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi kwa nambari 0721511500 au 0729690571, au unaweza kutembelea katika ofisi zetu zilizopo jijini Nairobi katika jumba la Delta House, orofa ya pili, chumba nambari 204 katika barabara ya University Way. Tupigie simu utimize ndoto yako ya ng'ambo. Karibuni sana. Magega ya televishoni ya Soko gwikasiro yao kwanyoribaga ligi yaliyokuraria asegete sena mbeyemo imena isiko yeriroba liyagusi onye kubwa tukuraria gukwenyuria ogukwa gose okwibunchuria bono nabo konyorimbaga lya bene liyokuraria asegete senieke aseriguri liyakibusani turikere gose twakere simigwetire namba yaito yobunchuria 0788666662. Mirna nabali bechinguru erikwe manyabo na watika kuruchitana nyechense Frida Kerubo, Innocent Onyango,
Clinton Ondigi, Diana Ndemu, Ishmael Mogere, Linet Nyambane, Daniel Omwaga, eke na kigekos kia mesa ya mangana mayia. Obulimira bwisiro yobunda bwense kulenge tali nchirende nsura krobolimi obiyoke enyore libagali bene kwaegwa megelyo chisemi nobosemya egyo obulimimi bwekerero nechikolinga asobolimi bochete skuru nobotigi bokumerwa mate tebone ng'ombe bune yengiya Vaya konyana eyisimegete ntera ngetia maraba ekonete konya kukina yo kamara konya kuyira nganya we kwama kuya Chibuti imokyo bokombe to semogondo bweli nebisumwime na pathway machine Kile sukuri Jumaine chinsa ni bere chamaragoba weka chinsa isato asomoro bere oberemi nobotugi ekero ture semia mange kura saberemi chini gongoro kwa pathway machine asomoro bere boberemi nobotugi ime yensoko TV oboroso bwomugusi Mwanchu muligereri Nensoko TV egeta sena mbeyemo aseliro baliagusi aiga no mugusi yako egulibaga na konyarako baga gotegereru ase chinse 24 asa matuko atanabera seiki Mwanchu muligereri Nensoko TV nechikobwata ase chi county cheto ibere chiagusi ekse county ya Nyamira na county ya Kisii ase njira yoboikeranu na nene mono ntonyareko batoko genda ase bali chinse mo chire isiko yagusi sichinsemo bune chena kuru Mwanchu muligereri elitonyara kwa batoko wa omugusiro na sensemo ya nakuru libaga elianyara kwa koigwewa na nemono ntonyara kwa batoko so asichinsemo Childoret no mugusiro le asichinsemo Childoret nera nyara kwa koigwewa Mwanchu muligereri ntonyara kwa batoko genda asibali barasa masamba una chinsemo chiamolo aliaso mugusiyale enuletie tonyara kwa batoko ireke gusioro no mugusiyanyara kwa koigwewa asenchera enkeranu chinsemo chia Mombasa ntonyara kwa batoko ikoro nelio mugusi nere anyara kwa gakuigwa asenchera enkeranu aiga omwanchu muligereria segeta seni ya Soko TV no gotuchi kwa batoko kora eke kurugeito tonyara kwa batoko kora asenchera bwenerete mwanchu muligereri aiga ntokoreri bina nekera obwato muchando wasiririo yo mino mwanchu muligereri tonyara kwa batoko korareria okorari kwa nyagosira asenchera bwenerete Soko TV oboroso bwomugusi Eye Nensoko TV oboroso bwomugusi Mwanchu muligereri nande twirene chetre chitaka 15 maiga yense ya masema mbiabono kera togo so asense melio kuligereria aliale ase chigazeti kolende asobwa ngoiga gonta tenko manyinga soko bako kwa neni gombwate gazeti ya The Standard na rongo chikobango gote yimigano ere ase gazeti ye pechi ntangano eroche naboigo epeji yo mwaelio no erega buchibicha chikorokia ngakie kiminano yokuligyo bonyango ngo bwense kegendrete ase chinse isato Mexico Canada naboigo enselia ya America negati yalingo chikobango kumanya kurwa ase gazeti ya The Standard yesemambia bono Encho manchito muriri asoko kwa ningo ate gazeti ya The Nation ngento kwa naraga mugano muleno yoroche mbabegete chibicha chaba murabali osaba saye bali bataratoka wikira boniga chinga cyukorobekana imense ya Kenya iriko banyura abasaye bali baseti ya magimabo mwako 2024-2025 nijiko kumanya asobagare
mwancho muligeria kana tochikoba tukumanya sobwa galenta gete turarigeria sechi gazeti chinene buna omo director itachibe kila sembeo onyara koba gukumanya ningi chigazeti chonse chinene chikoba chigukwanera semambe yabono tuguchakire gazeti ya The Standard yekalego tebanga nigo bakalikoba bagotumeka enengo embou sano mwancho muligeria bagoteba nigo bagotumeka chibese chinyinge abagukwaneru n'abagavana nindo chibicha cy'abagavana barabu ninchikobango goteyo mugano yunga ninkyo kobagukwanira azigazeti ya The Daily Nation muna Diana goteba ngabono nande ogochererwa naboigo abantu kubekwa na gubora nigo kwairaniro mwancho muligereri nabo kunyara koba kuwesomera egazeti ya The Daily Nation onyara koba gokoranga ninki bagukwanira igoro yabali babere bakubora naboiga malieta yabali baraligwe kubora ni garoro aigazeti ya The Star semambi yabono mwancho muliringo kwanere water cartels nigo bagendete koba bakobeya omuchie omonene uyo Nairobi ni chinsemo chinde abagotebanga bali bakale koba bakonia mache nande abegete chi channel cyabo cyo koira mache kurwa ase eli ebwenete koba gegotumeka endonge nigo bagendete kobeya chinsemo chinyinge gazeti ya mwancho muligereri ntete koligereri gazeti boigo nagotebiri ya The Star nintaitengo tebi gazeti ya The People Daily ninkie ko bakigukwanira semambi yabono mwancho muligereri nige gukwanira amangana gotebanga ngaki abarayi bali ba kwamiria serikali bagendete ko bakwiyarigania eli banyara ko bakoranga banyara ko bakogendera ko bakumura libago murayibwense go chikobo murayibwense na boigo asentunde yakabere gazeti ya Business Daily nige gukwanira with bilioni 153 echumwancho muliri chotebekana sengakie toigo chianyara ko bachikobekwe nigo bateba nigo chigendete koleta umuchando na nimona swagatebanga 188 billion flood losses trigger state disaster funding overhaul mwancho muliri karabagatebanga chibese chirichiabete chikobekwa lichinyara ko bachigwa kana bali banyara ko bakonyora umuchando ngakie toigo nigo bono mwancho muliri chianyara ko bachikoirira amauncho ligo kolekana ne serikali nene mono abisi umuraibwense gazeti ya Mwananchi korwa sense ya Tanzania nigeukuwa na agizo la Katambi la pasua vichwa mwancho muligelingi Katambi akabaga kwanera nigagatemo mwancho muligelingi sukari nyale kwa se engakintanga ni kabisa kurwa chinse chesko se Tanzania boni gabateba nabarabu nigo bachakira ko babakorole sukari ekuru chinse cheske gentu batebirenga ekera bakogenda nonyene se chiduka chiri bakogora nigo barole sukari itiriko bagekorolekana muchando gw'isukari ochiroro kubura gw'isukari Tanzania Diana nabarabu bagateba for the first time tuntunarete Kenya gaiga go import kolete sukari kurusiko elina lili Tanganyika ya Tanzania yanyara ko bagegwanchira esukari kurusiko sebagateba ngabono nande nigo noene chi company go se chi industry chiri senseyo chigendete konyoro muchando tokoenda se gazeti ya The Citizen na yaro nige ko bagekwa na why domestic sugar is missing from shops actually Mwananchi na Citizen ne publication ya mwancho muligelia sembambi yabono onangantu bugate gazeti koru Uganda korunga The Daily Monitor kolende asembambiye ense ya Buganda ebitaseni biri bikonya arakaba bikubwataniwa no okorwa oroboti wose chinkwana chiri chikorekana chitali kogenda amone serikali anamone gazeti buna ya The Daily Monitor na boigo mwancho mulili Spark TV NTV ya Buganda nigo ebitaseni ebisiekire tuchikoba togotebi na boige megane nere ase chigazeti narayo ale ase amangana mamwamu ye chigazeti esembambi yabono kolende tigatora chaka ne gazeti ya The Standard isbago kwanera ngaki umwanchu muri batebanga bakarekoba bagotumeka chibese chinyinge asenye ncheli bagotebanga nigo bachikoba bakoranga kiamagendera ko bagakoru roboti uruye ruomo teneli gosomo control of budget nigo ruoro kiringa kichi county chigendete ko bachikolia chibese chinyinge asumwanchu muri batebanga chibese chigotumeka bobe asbagotumeka chi allowance chitabwenereti kera abandi bakareko babachitumeka se chisabali cyokorwa na gosoka kogenda gochesiko ye chi county chiabo nabo igo insense na ekera bagoteba asichi besti bakonyara kwa bakonyara kurwa se serikali yanene emerongene na inye asemia 44% nigo chikoba chigotumeka aso wakana emeshara mwancho muligereri asbakare gote abono iga
nigo bakareko babagwetania lichiko liribekire nga chibestiri chigo cha kurwa serikali enene nige 35 asemi chibwenete ko bachigo tumeka so gwakane meshara ekindi kinyara ko bachiko genda kore mirobeli ya magendero abagabana bali bagendete ko bagotumeka chibesti nyingi omwanchu muligeri nigo bagendete gotiga chi county cyabo kire no butaka bw'ikibara kera kibara kitakorosi kubuyo omwanchu muligeri nabo igo bagoteba ensemo yobo chengo se sector yobo rwalia nigo boigo etigarete kebolire ase kerengo kenene chibesi chiko konye mirobeli yokogenderia ya kira lituko nabo igongo kwana bale sector ya mache mwanchu muligeri egati ebintu biri abakenya baganeti umuganore ase page ya kane kolenda ase bicha nigo babegeto umugavana bwe county ya Nairobi okorokunga Arthur Johnson Sakaja nigo bagateba kubatekana norobotiri mu control of budget county ya Nairobi nigo yatumire gwetania billion ya nuguta ya moisa nesato echibagateba ngani chiaberi chigotumekwa so ogonchokana na gose chisabari imeyense ya Kenya gose ase county na chinsemo chinde ase chi million chimisato 52 chiatumekere ase chisabari chokagenda chinse chisco mugavana ndo bekire gaiga ase gazeti ya The Standard isemambia bono no mugavana obwe county ya Machakos okurunga wavinya ndeti na era nigo mwanchumulili agotebekananga nigatumire chi million chimibere 40 na kianda enuguteyemo asumwanchumuli bakali ko babagatebanga nigo nigo chire okora chisabali ime ye county na imeyense ya Kenya asbatumire chi million 50 na 5 nemo inye enugutesa nesato asoko genda chisabali isikoyense ya Kenya mugavana ndo bekire gaiga Anne Waiguru ni muroche gaiga mwancho muligeri asona baro bako babagotebanga nigo babere bagotumeka wetani chi million chimibere 35 nugutaisato echi mwancho muri batebanga account ya Kirinyaga yabere gotumeka aseche sabali chirichia ime yense ya Kenya mugavana orega iganere na arega igokurukunga Gladys Wanga nere asakoba kago kwanera mwancho muligeri nabo igo umugavana we county ya Baringo nere no arega iga kuruguche boy mwancho muligeri nabo konyara ko bako wesomera na koranga ninki kilikeroro asomugano yo koyo bwatia na konyora ase county ase page ya kane kurendi tiganda araligeri Diana ntara kwa libaga county etangaine kurwa ase ensengima ne county kurukunga Nairobi intaite korra nyamire ito na Kisi ngayire Kisi nigo yatumire chi million emiyemo 50 na ibere nugutainye milioni mwanchumulili na sabiro kwabira chishiringie milioni 150 na ibere na inye nugutaisano na ibere ichibagateba nigo mwanchumuli chiabere chigotumeka sogokora chitaro ime ye ense ya Kenya nabo bisa na be county ya Kisi asbagateba mwanchumulili 19 isato nugutaibere na chiatumekire kogenda chinse chisco yo na kieko bagekorokia asibako beka chibese chia sobwa mwaso gwanchana chianyara ko bachikoleta chishiringie milioni 192 nuguta kianda mwanchumuli 192.9 nacho account ya Kisi yatumire ase chisabali chire imeyense nabo igo isko yense togenda tuligere linya mira kubwerengana ne gazeti ya The Standard niko bago kwanera mwanchumuli ligere account ya Nyamira asegotebekana yatumire gwetani shilingi chi milioni 150 na mona isana isatenu guteyamo echiginyara kwa chigotumeka ase chitaro ime yense ya Kenya domestic travel kurendekera bagosoka uchisiko niko batumire chi milioni 5 nemo eno gutaisana isatekera chibese chabikirwa sobwamo niko chikoleta shilingi milioni chi milioni 150 na boigo mwanchumuligeli bagatebanga echino chibabere bagotumeka 175.05 babere bagotumeka bwe somero mugano uyu na koranga ki bagenda to baba bakora nabo igekera omo control of budget musubati Margaret Nyakanga goteba ng'imirobelie menge ya magendero nigeteneine ase chi county echo ase chibese chiko bachigotumeka askili batanga bacho bakolinde gunga benchmarking Korindo yo mtweno sento cha gazeti ya Daily Nation aigane bwate omugano oyo mogaigando chigo kwanira iguru ya barari imense ya Uganda manchito murigireke tokwenda se omugano oyo bakwanira iguru ya NTV ime ya Uganda na Spark TV echichiabete chikoruswa sembe aguri tsukurigoro tokomanyigwanga omomroye omora ibense ya Uganda
asamarieta General Muhozi aiga nigachieta gatebanga nabwateri chiko nando kubwagwo kwenekia buna nabagusieka etaseni kende gyonse asenseme ya Uganda aiga bagotebe egetaseni yekoro kwa NTV Uganda Spark TV egikebwate egatibtaseni bende buna KFM nabo igodembe FM nigo byabete bigotebiwa binyale bigosieka chinyomba chiabo debwate Daily Monitor Uganda nabo igo East African chikaba chigosie kwa gwaga mwanchito murgiria korende gentokeri bago kwanira neri buna chiabo no momroye tigantebe General Muhozi oyoro momroye Yoweri Museveni asenseria ya Uganda atebe tenga nabwo togochika kunde wonsi na ndena bwato kubwagwa kwene kigetaseni kene yonsi nabake kunyara kegusiekwa asatebe tenga kruaso mwako 2017 tatu mwabona mwete okubwa osina mwete richiko bunanyareka gutenira media houses chonsi asensemeyo ya Uganda mna nagoteyo mwanchito murigeria kira tokwanira NMG Uganda tokomanya NTV Uganda Spark TV Daily Monitor Eyanda the East African KFM Dembe FM Nation Carrier na media houses chinde bagote banganigo cyabeta uri tkurigoro kigosiekerwa ase abakoriye meremo banyarete bagusinyokwera nasiyomba cyabo nabego gutwara obwa bakorene kuri asense ya Kenya bari batirinete abarari mwanchito murigeria nigo babolire enseri ya Uganda koronye mamuchondo sikaroro abeteka gokorwa na ebitaseni ebyo babe bakubwatiri chikonto bwate David Omoyo oyore chairperson ya EAPC gaiganse ensi ya Kenya mwanchito murigeria okurigeria amangana yabarari oyotebete nerebuya enseri ya Uganda ebige kurigeria mamochando nsi abeteka gokorwa nebitaseni ebyo babe bakoya irera egetambukero libagari gusieka ebitaseni ebiri gatebrenga nenchira ya moyo kubauneria abananchi naboigo abarari abo bebitaseni ebyasatebro mwanchito murigeria nigo agikeri gusiekwo kuko ebitaseni korende gati aigando che innocent gati yaba abantu bali bakwegera bone bomanya abantu bensi ya Kenya Kenya Union of Journalists boigo ebyombe bilitenerete abararia nigo besokiri boigo na kubolia omuraibenseri ya Uganda kwene kyabuna wichari kurigeria mamochando nsi akole tugoseka tokwana violation mwanchito murigeria ya machikali abunetu nebitaseni ebyo konya bitarasiekwa babe bako yakwanira kolene no chigosomera sobwagare weko ngokwanira bale omwalimu oyo mo Innocent gakigeta taraenda asomwalimu yonde dayano mugano bwa ense ya Buganda bunesiegete bitaseni ebyo igora sepeji ya kabire ye gazeti ya The Standard ko tintati ko kwana mange gekora watebire kolende nindo chegaiga umumuro yo kurunga Muhozi kaina ruguruba nigare omwana bo omuraibwe ense ya Buganda okurukunga Yoweri Kaguta Museveni na nigare Uganda's military chief nera bona buna Kenya gaigo mu CDF turatebe na anamono nigatebanga mze uyuntato mwabagoteba niganchiranete no murubeli bogo sieke bitaseni BNTV na Monta na nigo twachira sobwango gosieka gekogera ense ya Buganda teko nyara kaba gekoyegwa talive tabgeneti Diana kero gukwana boigo Buganda as we speak this morning igere emechande mene tali ukurusi woke mbeo abanyanyimbo abanajeshi nigo bakorolekana bali sebi tabie bitaseni ebyo kende nkeyo geo kopage okolekana sensemeyo igonga momro yo keratete nabwa tokubwa nabwa te chinguru chogo kane press nabwa te bogo chinguru choko ne kyanga no ene nyombe yo asekonya baso ire meremo bari go sokasko sawa gende bosona kurino mwanjito murigeria togoskase gazeti ye asepeji akabere tutigarite nari gukumanyinga omwalimu oyo motinga kichinde gaiga twagotebe tigoro yaje atagite gosomia a lesson ya maths 45 hours mwalimu yo kurukwanga Maloba Fenwick omwanjito murigeria ebicha ya no eriga gaiga tokomanyigwanga Fenwick Maloba no mwalimu wa mathematics na boigo physics ase school ya Menengai High School na niga chagite gosomia omwanjito murigeria chitariki emeronge tatu gaiga emeronge na isano ne mo 26 chinsa chiarenge 8 am manchito murigira kabaka gosomi for 45 hours tokumanyigwanga agento kiriyo kabare gonchuliria na borokiwa na bari gocha baikaransa different sessions sonyaraga kubasomera kinine Innocent your colleague timaitinga tiginyore tibuna gwatete use egwa kerutware gukwanira men
kari tukolia bas yari ngia basacho na Monday ogatebanga bono na inunkoro kimole buna mubwate chinguru chino na muna mogo kale mirimo yaino 45 hours agasomi for 45 hours again drago tebe tinta gete komanya na assignment ya rwetu mba etete because 45 hours na etete na someti for 45 hours tali ditangani tokomanyi wanga boy gokorwa senseri ya Nigeria mwalimu na nero someti for 31 hours 42 minutes and 54 seconds korwa chisemo chile cha Nigeria World Guinness Record Book kiro muntu kuligala nchira yae yo mona abwani umute yonde ochiro somiri chinga kire chintambe mwalimu ibwe sabo nyare go cha double nago tebe tiriri yakabiri chitaike 35 35 minutes lesson yentangani yabwatani chire chisale kwanya wara bantu bakana gusabanga ndi umugako yacha koruma igatinde tikwaniriye tali umwalimu we urende daro seretia bantu bugimba mbagendete kwa kajisabu cyubugimba 45 hours aina matuko angabere okogendera osomiri tukototebe gwacha karere nse yamo ya mambia osomi gwika mambia nse yamo echini chinse 24 na ndoru wabwo ogendera osoe chinse chinde uchigokora karibu chiri chinse 10 mo chia mambi naliyo kobwato keke bagogotebanga na kuri lesson egento keria tebrigata itekoro kia boro kiwanga kera bara se skuru okonyora bange baba bago complaininga isabu yenenkong ne chise istogo swase sabu nchiringi okonyora nga after lunch bago tebigwa ragera for 20 minutes mumnyoke class memora kora maths usekera bari brasime okonyora bago complaininga isabu nenkong otebre telinkong nabo igonere bya twembres asete mtebungi wanchete mono timetable ya bwate English na Kiswahili no genda to kore English na Kiswahili gaiga na pi nanchite kotuma ili bagoteba nayo nanchite daya nanche nabonda ase kwanchira ni bintu goteba ekaro no bwene nandi chileso ninjire nanchite chitare gocha chiakorekana kera riri ntutwarenge class kia kabire because igitanga ninki arengoro gia chagete amangana yemereme 5 bari goteba 5 subjects moko baraige 5 yoka bagacha bakarete ese timetable korero home science neroro nabo igo music ya karorekani ese timetable kera kororekana oro chinsechi igo twachianjete litangani abari mbari komanya ngogocha ngotari gocha mwalimu gwesabu agachaka manya chinsechi nechia mwalimu wa hesabu okaigubobe ya kabere gasiengo sana lakini nene innocent taraswa ase muganone baigo mwiskenare gaigo koro kwa Dorcas kwambuka kura sinsemo chiarongai nere natumere tuwe rirobe ase email yae niko tukumanyigwanga niko Guinness World Record ya muri organized Dorcas kwambuka uno muswati mutangani nando monto mutangani koros chichabati isato asijita ikaibere nechi second 43 seconds okay muswati mutangani timetinga chichabati for long chigani rikoros wese chabati yemo lakini nechi chabati sato gaiga tokumanyigwa nigachirosti ase chinsaibere actually 2 minutes 26 seconds ninyorete twabegete clip kya gaiga liri twa na korogati bunare koros chichabati echu bare goteba nga igaira chinga kichinga mono koros chabati echu igonga very slow so koros chabati kora manyeta mochi saire ngokura kwa chine ko rekodi ndetero murigereria chabati ya monda itukumanya how long nkoira ayuira ira yemo nerongo chikoira the second tubasagotema agosoroire gekora na inche mwangane titinji kobani motelirie na inche agosoroire tubasagotema lakini yana na bango tema innocent ndaro gusenimbe buna Dorcas kwamboka lakini nena inche na moiro koboko we wish you the very best. Thank you. The very best. Okay, mwanchu muligeli ekera togedete kuligeli yali ase chigazeti sema mbiabono na namono Diana na ragaiga kokwa na bali goro yobo choli yobo kibuchiko bo kolekana sensemo ya ebunge ya Ulkalau asfakale gote bomurwaniriyo yo mokurukunga Samuel Mushina gose Muchina
agendete koba gagoteba nga chi billboard chia nigo chigendete kwarurwa sensemeyo ya Olkalau mwanchu murigeri kerabona agoteba nga egekorwe kyo gose bikorwe byo nigo bikoro kyo gotalemerania kera chi campaign chigendete mwanchu murigeri nigo babere bagokwaniraya kera ekyombe kya IBC kirobere tiko chikobage gokora obochori oboke sensemeyo ya Olkalau bwesomera sepeji akabere boigo oyo kabere umuwaziri na boigo umuteneri w'ilichiko mense ya Kenya Justin Muturi bona nyara koba gakorekana kugikelia enchira chiserikali chigendete koba chigosagana chinyumba ao chuburali na namona sanyara koba gakwanera egekorukia bwango iga agasagara goteba nigo kigendete koba gekoirania demokrasia yense magega bwesomere omugano USPG akabere ye gazeti ya The Standard asemambia bono tokwirana Innocent tarainda somo tumuko ase gazeti ya The Nation okorobekana ngo akorekana aigaso mucho Nairobi ninde shwanko ali ngoro no kwarengi giri nalyo chete gusi ama okorobekana ngo akorekana aigaso mucho Nairobi akiri nkora kumanyinga naroche gati y'abantu bari manyete babegete kibendera mutwe abande bakibegete bune uniform akine ne bante beti okorobekana bakora no kwa molembe kore ne Innocent abantu mbale wikira boniga bataratoka cyamati cyabo ngo bari gikire manjito murigeri yakera twari kubanyura abasaye bari basiriti amagima bo mu mwaka bokiri bubera 2024 bwego mu mwaka bokiri bubera 2025 2024-2025 ntazide nkagite mwaro chikora chinsemo akaunti ya Kisintaro chine akaunti ya Mera korobekana kwari ngo biashara ngo byaringi kawaida usemero bilioni yaringe muna butambe tubwate balia bakorukwanga activist habagerero babone bwamanya bantu tubwate Davis Lichuma Macmillian Kiari Abdullah Sazi Duba na Michael Olo aiga chibiche cyabo no chibikira se gazeti ya The Nation yentoko kumanywa manchito muligedia wingo wikira boniga cyamati cyabo kigendete kubabolia nganga ibale na noro mugano monene bagotebanga okobwatu ko tutukana mensi ya Kenya abductions niko chiranira sense ya Kenya asegati yabo tukomanywa ngamba bete bagotoka akera babete bakobwatu amba bete bagotoka barutire chinsemo ndubwate misili chuma obutoge testi semo chia aiga manchito moria tukomanywa semo ya mukuru keratogete nigo abwate chingo machintindi asomo biroye kolende akabaga wikiwasenya gitari wego ntubwate gati yabo CCTV footage korokia buna banyaliti bakubwatwa okorobekana kotarabaga gokorekana imensi ya Kenya bagote bamba bwate bakachina namba plate chinza chiriya betega kubwatu manchito moria nege tukerwa gotebanga bakagetenga abantu bari bababwatete n'abantu kurwa serikali aigase gazeti ya The Nation page ya kane babegete bichaya cyamati cyabo abaigeri babone bomanya abantu nabo ngantubwate omona chebina omukoro tokoteba bado unagendete mirimo ya nande kuri yaro imensi ya Kenya maraga barega igo mwanchito muligeri yage tukerwa gusaba ne serikali ene kibuna bari banyarite bagusira senchire yo tutukanu ngwere nabare aschiamati cyabo babegeta mali etabo ni kibica cyaga ugago mwanchito mulgira nabege ntukirwa gotebanga ne serikali bakomochia ekiagera asibali babete bagotoka niko babwate chingoma chintini lakini babete bakoirwa senya gitali egati yabo babete bakwerera buna banyate bagwitira semi cyane lakini abange bagotebanga niko baire twa senyomba gendete kwa gachu chinyomba cyamagore insana bagoteba mwanchito mulgira coding nega seti bakaba bakoba bagochererwa nandige ntukirwa goteba nigo chinyombe cyo kirange ne bonge titaito kwanero bwagaraso umugano yoyo minto Innocent kagitenga omulgeri karanyole gazeti ya The Nation page yakane gukwanira ngoro yoko bwatuko botutukanu ko subductions buna chiranire mensi ya Kenya nabagwe somera asobwagari alebniga tiabo bakwerere mechando bayitete bayiteretekero babete bakubwatu uko bekwa biara kwa abantu nande nigo gotebekana kwiranire mensi ya Kenya mwanchumurigiri nane mono nabwe somera bune gazeti ya The Daily Nation Diana gotebiria sema mbia bono iliyo nyara ko bago kumanyanga ningi kilikeroro
Diane gento naro mungwana yo monali naro ngorigere linko chande verify manye awotebete ng'ani gatugete akairani gwa karutwase enyagitari eria ya Kenyatta National Hospital batebani gatugete kali ne chinkoma kurinde togendete kona ko batukubwatia biombe biko igerobo ene bwa mwanya bantu na boigo abarayi bali bakurigyo burayi bwese buna gwateba David Maraga negati y'abarayi bali babere bakurwa enkwana yabo yokororekana kubekera liberere serikali na nemo no abanyanyimbo banyarako babako basoke bali batarajara ko bakororeka no kurobekana gwakorekana nigo kwarenge anemo naso mucyo Nairobi buna gwateba narenge gusi asobware nobo nkilinda batenga gusi meroberi ya kira lituko yagendete muna kawaida kulinda abarendi gusabanyanyimbo n'abaruki balese kibara babegete igintu gikurukumu bolendi koranga ngakibintu bikogenda Page ya gatano alimo ye gazeti ya The Standard esemambia bono ge gukwanera iguru yokurema enkuru mwanchumulili ngule bago kwanera ne yoko nyara ko baba gotebanga nige serikali ya Kenya egendete ko bage kurime engulende ili nyara ko bage guichuria maraba guchia sengulende gika bago kwanera makabeso bago tebekere serikali yense ya Kenya egendete ko bage kurigia makabeso kurwa sechinse chiskane mono wetira asumurubili oliwe Eurobond nigo batebanga nigo bagendete ko babako bugulia baira na muino gaiga bacha gwakano mwanchumulili asibago tebaga igabono ense ya Kenya nigo bono egendete ko bakigwitira muchando monene bwa makabeso asibali bakuru kwa ba expert go saba manyi bichi besa banyara ko bagotebanga ense ya Kenya nige bwenete bono ige inyara ko ba yego ligere liyo botumiki bwa ikibesa senchere bwenete boigo igo muswati Margaret Nyakango ne kyombekeliya ge kuligere liyenga ki budget ko bagotumeka gosege kurunga control of budget niganyara ko bagakuru bosemi bwaya asago tebye serikali yenyara ko bagekomenya ubugima kubwatekana nengelie ko nyara ko bagekorosi getebanga menya na your means aigango kwana bale asumu baro mwanchumuligere chibestiri bagateba chi Eurobond ya serikali ya nyara ko bageko teneni bone tari ya tebiringa tiri chikoba gekogendelia mona chiro chingo tebali gwitani chi billion chimibere na 19 abo igongo kwana bale chibestiri chikoba ya rule gochia ese chinse mochiri chikoba gekwaye gochi loan asibaga tebo mwanchumulili gwitania bilioni emiemo 95 enuguta isane cyo na chichiri cyabekiru bose chikoba bakoranga kibachikoba ko ndimo nchumulili bwesomera sepeje gatana limona ko bunyara ko bagokoranga ningi kiliyo chikoba gekoba gekorekana iguru y'ikibese amakabeso nense ya Kenya ngakigendete ko bagego tumeka kibesa mangana alikira se gazeti nabo igo buna nagotebya no mo control of budget ya rute birengeli bya EPJ ya gatana limo boigo ni bwate ogwakwa kwanyara ko bagokorekana gochia ase kibese rije NGCDF ase bunge mwanchumuli batebanga marieta yaba board member ko sebali bachiko bago ikaranse board ye unigo banyara ko bago tugutugo isiko mwanchumuli nigo marieta yotaranyara ko bago ikirani gwa mwanchumuli batebanga nigo muswado bene onyartu ko bago koirubusyo bwe bunge eliyo nyara ko bago kubekwa na kuligere linga bali bakunyara ko bakoira amabaga yogo so ase board ye NGCDF anyara ko bagago etigwa kurenda marieta itachiete ko bagago etigwa mwanchumuli gwako kokone nigo chikoba gakorekana kore tumuchando gati abali barorekanite gutanchira na marieta yuni gati yo mubunge Kajiado North aselieta Onesmus ngogoyo uyo gotebanga nigo mwanchumulili batagete ko bakobeteli barenga abo banyara ko bakoyeguribaga nabo gosoma umanye ngaki ogotabeko kwe body yeyu ko chikoba gakoreta egitambo kerekene gochia soko ina no which ya NGCDF Gaite Innocent nabo tukurenda somo tumako tumakwirana twabire tokoranga emirimo ao nigo abarimu abantu bakuri new emirimo yabo kero kunyorange contract yaerire lakini bono korana abarimu bichikori abo nigo digo chigoncholeria nabaro banyare bakuri new chi license chabo kira after 5 years gaite tikaturenda mutumako tunya tukwira no mwanchito murgiria togende gusanga na SSM yechikaseti mwanchumuli pia mano Eye Nensoko TV Uboroso bw'umugusi.
ine nuganete betri uratumia segari yao ebetri uguchachirimo ugakweba ebetri ulegene chinga kichonsi ebenga kieliberera gusenga kiyobokendu tawe chanika Autobat Kenya Limited no tulegigiga asinginchao nigo tokorosia na koni chibetri uratumia chinga kichonsi chibetri uratumie asegari enke ebasi no nyaneli kurukuru. Tunapopitia pale kwa gari yako tutahakikisha tumeweka na tumekupimia charging system ya gari na pia tumekupimia battery na kila kitu itakuwa iko sawa. Alright. Sasa na ikileta shida kabla hii warranty ishe itakuwa namna gani? Ikikusumbua kabla ya warranty utakuja, alafu tukishaiangalia tutakupatia battery ya kushikilia tukiendelea kuangalia yako. Talia yoka na battery yechinguru. Battery ya Autobat ni battery ambayo ni spill proof. Kumaanisha hiyo battery haimwagi acid ile ambayo iko ndani. Hiyo battery imetengenezwa na calcium. Kama vile tunajua calcium hainanga water loss. Kumaanisha sasa hiyo battery hakuna wakati ambayo inakauka hiyo acid. Asamange twakirisimi namba 0739697855. Kwa wale watu wa kujamstatiwa, wachana na battery kama hizi. Tumia Autobat. Battery ni Autobat. Chuo Kikuu cha Tangaza tumebobea katika kozi zifuatazo: PhD in Education, Masters in Theology, Bachelors of Arts and Communication, Diploma in Law, Certificate in Counseling Psychology. Tunafundisha TVET courses kama vile ICT, Diploma in Teacher Education. Tunafundisha lugha ya Kifaransa na Kijerumani. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi katika anwani inquiries@tangaza.ac.ke au tupige simu kwa nambari 0722204724 au 0711713910. Unaweza kutembelea katika chuo chetu mji wa Karen, jiji kuu la Nairobi, Lang'ata Road. Tangaza University, kuelimisha akili, kugeuza mioyo na kubadili maisha. Mrna nabali bechinguru erikwe manyabo na wataka kuruchitanya chense. Frida Kerubo, Innocent Onyango, Clinton Ondigi, Diana Ndemo, Ishmael Mogere, Linet Nyambane, Daniel Omwaga, Eke Nakige Kos, Kiamesa Yamangana Maya. Obulimira bw'essiro y'obunda bwense kuleetera inchirende nsira krobulimi obuyoke enyolera libaga lya bene kwaegwa migirio chisemi nobosemya igiri obulimi bwekerero n'ekikolinga ase obolimi bochete skuru nobotigi bokumerwa mate tebone ng'ombe buneyengiya Gaya konyana eyinsimegete nterangetia maraba ekonete kunya gukina yo kamaraba kunya kuyira nganya kwa mabuya beka chibuti imokyo bokombe to semogondo bweli nebisumwime na pathway machine Kristo kuri Jumaine chinsa ni bere chamurago ba weka chinsa isato asomoro bere oboremi nobotugi ekero turesemia mange kura sabaremi chini gongoro kwa pathway machine asomoro bere boboremi nobotugi ime Yensoko TV oboroso bwomoguse mwancho muligereri Ensoko TV egeta sena mbeyemo aseliro baliagusi aiga no mugusi yakwa iguribaga na kunyara kwabaga gotegereru ase chinse 24 asa matuko atanabera seiki mwancho muligereri Ensoko TV nechikobwata ase chi county cheto ibere chiagusi ekse county ya Nyamira na county ya Kisii ase njira yoboikeranu na nene mono ntonyare ko batoko genda asibali bali chinse mo chire isiko yagusi ase chinse mo na chana kuru mwancho muligereri elitonyara ko batoko wa omugusi ora sense mo ya nakuru libaga elenya ko bakoigwewa na nene mono ntonyare ko batoko so ase chinse mo Childoret no mugusi ora ase chinse mo Childoret nera nyare ko bakoigwewa
mwanchu muligereri tunyare ko batoko genda ase bali barasa amasamba una chisemo chia mulo aliaso mugusi yale enuletie tunyare ko batoko ireke gusioro no mugusi anyare ko bagako iwegwa asenchera enkeranu chisemo chia Mombasa tunyare ko batoko ikoro nelio mugusi nere anyare ko bagako iwegwa asenchera enkeranu aiga omwanchu muligereri asegeta senga Soko TV no botuchi ko batogokora eke igekuru gyeito tunyare ko batogekora asenchera bwenerete mwanchu muligereri aiga ntokoreri bina nekera obwato muchando wasiririo yo mino mwanchu muligereri tunyare ko batogokorareria okorari kwanya gusira asenchera ebwenerete Soko TV oboroso bw'omugusi. Eye Soko TV oboroso bw'omugusi. Mwanchu muligereri chetrista ke 52 maiga yense masema mbia bonegeta sene Soko TV murubeli Soko bwakire cheguru Innocent Onyango Diana. Nanjo manchito muligereri ka ankoli kwa Diana Ndemo mabia bono nigo tugendete usangana ya sense mo ichigaseti tugendete kumanyeria gendete kwenekiwa ando Innocent mugano nuri nabwatiguro ya borokia aschiskuru twabere togoteba igori yech contract yenko enani kuri new twabere togoteba igori yech license manchito muligereri chiko ba renewed bono nigo aborokia aschiskuru go sabalimu barachie kuri new chi license chabo after every 5 years keraba kolde ya keyume tano manchito muligereri nigo barabe ba kuri new chi license chabo maiga yeri chikoria beteri wetwa na teachers professional development yekyumbiki yatebetenga nenchira ya moyo korokyanga competence y'abalimu nganga kora bali emirimo yabo nabigenchira ya moyo kubanchirekera bakogenda kusibanyorire emirimo ase chinsi chisko kunyara bali bakuyekera niyo mwanchito muligereri kyagera bange babo nigo bakubolwa nganga kikwabere ko bakore emirimo kwanyora ngati babwati robot ronde ronsi rokorokya mugano yo norasi gazeti ya Daily Nation page ya 5 kulento gocha page ya 5 nemo nigo kwanere gorio muraibense Muske William Samuel Ruto ilitukolegarekera linga sensemo ya Meru ebicha ya eno eregagu nabigo omo governor bwe county yo ya Meru manchito muligereri kurukwanga Isaac Mutuma aigagen tubago kwanira no bwagachi State Lodge ime ye county ya Meru musitu ose orosana rokoro kwanga Meru Imenti Forest babeire bago kwanira mwanchito muligereri babeire bago kano bwagachi State Lodge sense meyo kolende nigo muraibense atebringa nachkwagacha State Lodge ase county ya Meru ase orosana romanchito muligereri nigatebire no nyembali bago kana nigo bono barabe baguchwancha kerende egati ebintu biri atebetene mero mabegete gochkwene kyabunense ya Kenya nechikosuka muntu manchito muligereri boigo mugabana bwe county ya Meru Isaac Mutuma nere no alingino muraibense asabetka wanchirana bwagachi bwe State Lodge yo nonye abaraikuru sesemo ya opposition osebari bakwameria serikali bagokana obwagachi bwe State Lodge yo manchito muligereri nche Diana ntate ko swase semo ichisemi mugano lese page ya 5 ase gazeti ya The Standard ekera kwalenga ase school Diana ngotena kwalenge wate yo mwalimu esabu ikwa yakolire bubi tinde tiaro mwalimu ntate ko ngaine lintate mwalimu lakini ndo abwate seniors abana funsi bari ko barko seniors ase sabu mbali balenga aboge na bale ko te ko bokoiga bate yo mwalimu hapana ujaifanya vile inafaa. Ujaifanya vile inafaa. Okay. Kiombe kiligetendete amangana ye curriculum yekurunga KICD nigobono kia semiri aboro kia wanchirana
ekera aborokigwa bakonyara koba bakubaburia mabulio nabo igo konyara koba bakubagorora ekera bari sekirasi mwanchu murigeri nigo banyara koba bagoteba sumulio yo muya OCBE nigo batagete kwaga chobole mu bwabana nabo igo konyara koba bagotwara ebirengeri byo kumanya mono na mono bagoteba nga nenchire yamu yo kunyara koba bakorora nga chisemi chenyara koba chikogendera nimbanyete asbagoteba nga asabana bali esegrade gikomi babeire asamatuka bwango kororekana kubagorora abaoroki abange ekera bakonyara koba bakororekana gutunga ekera bakurwa amasomo ase emirimo abakoba bagosomi go Diana bigwete nga aborokia bali ase grade gikomi grade 10 teachers nigo bakare koba bago struggle sana gosomia aborokiwa be grade gikomi na asamatuka bwango nigo yarorekanire abana bakare koba bagotena na kunyara koba bakubagorora bali munabo igo basemiwe banchire abana babagorore ase kirasi bali mumbaroro bakogororwa Baigubowe yabe gasi enko sana nandara abase ukwanga pyo maita tebenga igo maita mangi kombwa kera abali mu bali chinsemo na maine abantu mbaroro kera koragwa kolire gento gete buna bona totebe gwachire chimbero mwari kuminyoka no trainer yawo ororekana gwachakire kuminyoka bwangake libaga akona gokoira lenda arorenga epesi enko maintain mure uchogote uchaka koleta na ande mbere ndi ngao na ndo kwanyora nero gwakaze tugasa gotema ibintu binabo ase kwanyara kwa magakire page ya gatano gatatu nabo soma sense mu ikisemi umwanchu murigeri unyara kwa bagokomanya boigo abaorokia balia bagosomia ase chiskuru kiria che secondary mwanchu murigeri na mono nigo banyara kwa bakwa na barubu basemi obasemia no waziri w'ikisemi ogamba banyara kwa bakobwaterana na koranga banyara kwa bakwa gachabana ase bakonyara kwa bakwa ulibaga na gokora kiligunga ko curricular activities yabono nali atali ase kirasi imekonyora ne chikosoli na bintu binde biri abana bakonyara kwa bakoro kichitarante cyabo nigo bateba akira banyoreri bageri nigo likonyara kwa baliko konya abana konyara kwa bakogendera gokonga kibirengerelio nabo igo konyara kwa bakurusia nonye no bwoba nabo igo konyara kwa bakurusia biri bigendete kwa bikubasumbwa ase birengerelio byabo bwesomere mugano yo nabo igo nigore ase page ya gatano gatatu ye gazeti ya The Standard ya Sembambia bono Tukwera na gazeti ya Today Nation page ya gatano na kabere haigaino sendi tubwate fence sitters ase abachoribu mako go chabono nigo abana inchi batagite bamanyenga fence sitters abatumeti go sembali bago ikaransa soro bago batarate baswa barigere batamanyikane tiese baberete matekera bono iga buna bono tole toteben tole segeta senigete ne company ito ya long range communication itukeli moto tebe nganto tagete kirali tuko munaliri bawo jabatoletera lanji ga bateba batoletere getheri itukeli moto change toteben totagete baletenswe tumanye go ikaturangeria abantu bagwa kura bagenda asenswe abande bali bagotikara totikale segetheri kwanyora abantu bali batali gwake kura batali kumumura monuobo utali kumanyese baberete abuna ubagurunga fence sitters Ntebi angaba jumba wekaranze taso o monanda igoro. Wekaranze to monanda igoro tubwate Ndini Nyoro, Professor Nyang'nyo, tubwate Emilio Odhiambo, Winnie Odinga, Ruto Odinga, Dr. Otiende Amolo, aiga ntwarochie umubunge okiaru constituency. Ndini Nyoro na betega kubwatu ko robot ruaye, nigatewe tenga tari ase serikali, lakini abantu bakomo push naba raibali bara ase serikali batagitabega kuyegerera aigo mwanchito murigeria nigo bono baboriwe banyara bagoteba sebare go sentutam go se one time bune gasetiri getegaiga korende ntwaro rigati yabo ekero kyo gwake ekura goso omuswada bwe finance bill mwanchito murigeria ekero ori gukwanirwa sebunge twabarochi no barenge korende ekero yiko kwake ekura goso wanchira na gusoko yekana abange babo tubanyate bagwesokia kurendega igo mwanchito murigeria nigo bono baboriwe namo governor we county ya Homa Bay Gladys Wanga mono bali barasekia makia ODM banyale bakurwa asumo nandoyo bateba sogotenera kwabo kale na botebiria marietabo no mo governor we county ya Kisumu Professor Nyang'nyo ngaigo mwanchito murigeria nabigo ODM vice chairperson okorwa oralide gose togotebanga no mo MP umubunge oralieda Otiende Amolo baigon tubwate National and Assembly Minority Whip o Supernote Emilio Odhiambo na baigo mwanchito murigiri gatia baraibande gaiga igento bate bringeri banyale bakubeka gochora kwabo asibali gusina serikali aso gusire serikali elio baraibande na bigaba Kenya
banyare bakwemanya ng'ang'ai batenenete mwanchu muligereri asema mbia bono munatogendete ko batukuligereri yali yali ese gazeti nigo ndoche chinga kina chiri chiya minyokire kera chietire chitaika cyabiri chinsabira asema mbia bono na nemo no to ko batogote binga so asumurubilie nsoko bwa kirindo che Diana kera chinsa chiya minyokire na magana mange na bwesomera segment yobo chenu aigas bakoba gukwanira ngaki uburwire bwa sickle cell mwanchu muligiri bagoteba bogendete ko babuguita kiare gose abanta banga bana bake na nomono gaiga asubutati bwa biri bogokorekana na gotebanga ni gobone kororekana na bukunyara ko babukutuka asa manyinga eye amate anyara ko bagakogenda busi mwanchu muligiri bwesomere orole bintu bikogeranga ningiri ko bage korokorekana na buna chi amate chiko bachikurutera na abande bakabarutera na mangana bakale goteba ninga inchira y'uburendi bw'abana abandi bacagatebanga inchira y'umusubati arenge kebwatirane tinga kiekoba nabo kunyara ko bagosomorore biribiroro na bitali bikokorekana nga kikamine yo manganaya niga kwaira ruya no munyagitali yo mugurunga Dr. Awonda oyo gotebanga samatukabwa ngoiga nigo yaberige kororekana nga ubumanyi nigo butakeire abantu bamanyiguru y'uburuire bugurunga sickle cell lero mtu bumanyete mboli gusiyari bwitira abantu bwitira abana bakonyara ko bakoyenyora bace batebanga kansa ya manyinga abandi bakoyete nabo gwesomera na koranga ningi kilikeroro na nemono nyara ko bagokoranga kera ebimanyirira imbire biebi mwanchu muligiri roboti rwo chenururu yagaiga aso gwesomera na konyara ko bagokomanya ayonsi asobugale tagetendigereria sense mu ikigosoli bono batebanga amache igarense ye bridge kera bagataba igo batabanga bano chinga kichiri chirende chietire itukoli goro konye tutaragenda ko gosoli nense ya Canada bunaba ntaba mwamu kurworogongo rwa Africa digo naroche bare goteba orogongo rwa Africa rwo bwate chitimu kianda ase ekeminano keliye chitimu 32 chingi ya chiri chia chietese around elia entangani ekorokunga ya World Cup rakini itukoli goro naroche etimu ya South Africa nigo yabetege guikorwa segulia yamo nense ya Canada mwanchu muligereri bono nigo chitigarite 5-3 ase chitimu chia chiete World Cup kurwa sorogongo rwa Africa 10 ya sogete kurwa Tunisia chigatigara chire kianda ase 10 nabo igoli tukoli igoro botuko Canada igaikora South Africa bono chitigarite 5-3 chigendete kona ko bachiko gosoli na ekemina ne keboniga kiraba kolire baruoro banyare ko bakogenda 15 ne mochingia baruoro basoy quarter finals basoy sano isato chingia basoy quarter finals basoy nusu finali and then final manye tintim kyobwa tedayana njena tebanga bado nonda se chirichia Africa Champions nonye France na Africa tebanga ikoro ku Africa combined lakini njena te chance ya Africa uchisirande chitimu chinyinge chikogosoli keminano kia World Cup Diana chibwata bantaba mwamwa bande igo korekana nganto gendete kwirigeli obusi na botokoru ato so Canada buna bono Canada abantaba mwamwe mbali ya setimu ya America erabono ero ni timu y'abantu baitu kurende umwanchito muligeria ntendo chinase ekatuni ndochi kole no muganura se page ya 5 na 3 gukwanera igoro ya Douglas Kanja buna hagati y'abaraiba motebiri ngatari gucia kunyara kubikomore mbaso choli bumwakocha manchito muligira bwesomera asubwa gale bagotebanga nonye na sensema kole mirimo tabwati obrayi obiya boye mwancho muligiri gwikiragabo ni gontaite gote binga twikira sensemelia yechi cartoon CPG 12 ukunyara ko bakokore cartoon ya roro ye gazeti ya The Standard bago kwanera igoro ya serikali government media nabo igongokwanira bale Kenya Uganda mwanchu muligiri boliri nene lirega iga ngakibosi bole bobuli kibororo serikali igendete komigeranse oburalia anamonaswa begete bagoteba ngorogongo rwa Africa ya mocha ngikelikebe kegendere toro mwanchu muligiri nabo wesomera nabo igonyara ko bagokoligiri cartoon yeyu nayo interpret ya century yao Diana lete cartoon yao ye gazeti ya The Daily Nation. Gazeti ya The Daily Nation yo minto innocent nere yoga wa sembeo hegotebanga new vehicle inspection rules and fines igano munyanyimbo para no abwata machika yugagu no roche gali ne gali gocha kurmo inobegete alama togote basadukduk chi alama chugagu igano roche driver nere yo erigereti tari go kwana kendo yo minto innocent kera machiko
ama yabetega kubekwa para chifaini nchiroro nabo igoli chikondero romwancho itomoligeria kirato gukwanira chifaini kwigwetenga private cars bono lichikondera lyabeteri goncholerwa nayo ijuba bigetega womancho itomoligeria igonga umunyanyimbo uyu genta kuligereria ne chifaini ne lichiko lya para na lyabeteri goncholeria private cars nande naro chekiombe kia NTSA nkiamyo getaso bwango kia goteba ngili chikora inspection ye chigali chia bantu abanyane konya bachakire lakini boni igwise kumanya bono igekero goswakire county usekero goswakire umuchi some speed limit ebekiroro nabo kogenda osoe Nakuru kware kogenda onyore kero bagoteba uri Nakuru gotakire ko bagokogendie gari yago ase chimbero chiemeronge 5 ase enseyamo 50 kwanyora bande bachire 100 bande bachire 50 nomo nabo kunyara ko bagokonyora nga chifine kumiranira chirocho gento kenaro just chifine chibagote bangani nchira yemo yokoera ni obukurumia sichipara wancho muligeri chetri sano nemo maiga echinsaibere naraitwa bwata sensemo echigazeti tokoirana nigo tokoirana noyo Minto Hassan nyanga una morole after a long time na morolire watotebia lenga ki ensairo chegendrete no kurubika no kubuna kwaba nabo igona kwanire Buganda asenchire wekeranu sensemili to yenkwana nabo igona engonyoro libaga okwana na intu asemambia bono yetasene Nsoko TV murobeli nensoko bwakire Eye Nsoko TV uboroso bw'umugusi. My name is Albert Omariba. I'm the principal of Kitwebe Technical Training Institute. Kitwebe Technical Training Institute is a government institution situated in Nyamira County. We admit our students as from Standard 8 to Form 4 across all departments. Our students receive help and capitation from the government, therefore there's no worry of the fee payment. And our students pass very well in all departments, and we are able to achieve 90% pass. Ni kweli Kitwebe Technical Training Institute ni chuo ambacho kimebobea na kinatoa mafunzo katika kiwango cha diploma, certificate na artisan katika kozi zifuatazo: Electrical and Electronics Engineering, Building and Civil Engineering, Fashion Design, Cosmetology, ICT, Business Management, Water Technology, Hairdressing and Beauty Therapy, Social Work and Community Development, Plumbing, Welding, kati ya nyinginezo. We are having a May intake 1-1. We have 8 departments, and we have the Center of Excellence in Fashion and Design. We are actually the best in this region. This region means Nyanza and Western. So we are welcoming students who can seek admission to undertake courses and training in our various departments. So welcome to this community and learn, get the skills, and then from there you can be self-employed or you can seek for employment. Thank you. Vile tuna short courses za computer packages na German language. Kitwebe Technical Training Institute. Skills for self-reliance. Je, una ndoto kufanya kazi ughaibuni? Mwakala wa ALM tutakuwezesha kutimiza ndoto yako. Tunatoa ajira katika nyanja mbalimbali kwenye mataifa ya Qatar, Milki za Kiarabu, Saudia, Bahrain, bara Europa, miongoni mwa mengine. We are legally registered by the National Employment Authorities, and we are licensed to do manpower recruitment for different countries. Currently we are reaching companies
in UAE, in Qatar, Russia, and we are hoping to enlarge our boundaries. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi kwa nambari 0721151500 au 0729690571 au unaweza kutembelea katika ofisi zetu zilizopo jijini Nairobi katika jumba la Delta House, orofa ya pili, chumba nambari 204 katika barabara ya University Way. Tupigie simu utimize ndoto yako ya ng'ambo. Karibuni sana. Mrna nabalibe chinguru ilikwe manyabo na wataka kuchitana nyechinse Frida Kerubo, Innocent Onyango, Clinton Ondigi, Diana Ndemo, Ishmael Mogere, Linet Nyambane, Daniel Omwaga, eke na kige kos kiamesa yamangana maya. Mwancho muligereri Nsoko TV egeta sena mbeyemo aseliro baliagusi aiga no mugusi yakwa ulibaga na kunyara kwa baga gotegereru ase chinse 24 asa matuko atanabera seiki. Mwancho muligereri Nsoko TV nechikobwata ase chi county cheto ibere chiagusi ekse county ya Nyamira na county ya Kisii ase njira yoboikeranu na nene mono ntonyare kwa batoko genda ase bali bali chinse mo chire isiko yagusi sichinse mabune chana kuru Mwancho muligereri elitonyara kwa batoko wa umugusi ora sensemo ya nakuru libaga elianyara kwa koigwewa na nene mono ntonyare kwa batoko so asichinse mo Childoret no mugusi ore asichinse mo Childoret nenyara kwa koigwewa. Mwancho muligereri ntonyare kwa batoko genda ase bali barasa masamba una chisemo chia molo aliaso mugusi yale emuletie tonyare kwa batoko ireke gusioro no mugusi anyara kwa baga koigwewa asenjera enkeranu chisemo chia Mombasa ntonyare kwa batoko ikoro nelio mugusi nere anyare kwa baga koigwewa asenjera enkeranu aiga omwancho muligereri asegeta seni ya Soko TV no gotochi kwa batoko kora eke korugeito tonyare kwa batoko kora asenjera bwenerete. Mwancho muligereri aiga ntokoreri bina nekera obwato muchando wasiririo yo mino Mwancho muligereri tonyare kwa batoko korareria okorari kwa nyagosira asenjera ebwenerete. Nsoko TV oboroso bw'omugusi. Obulimira bw'essiro y'obunda bwense kulende tali nchira ndio sura krobulimi obiyoke enyoreri bagalia bene kwa iwa megelio chisemi nobosemia igrio bulimi bwekerero nechikolinga asobolemi bochete skuru nobotigi bokumerwa mache tebone ng'ombe bune yengiya Gale konyana eyinsimegete ntera ngetia maraba ekonete konya kukina yo kamaraba konya kuyona nganya kwa mabuya beka chibuti imokio bokombe to semogondo bweli nebisumwime na pathway machine kile sukuri Jumaine chinsa ni bere chamurago ba wika chinsa isato asomuro bere oberemi nobotugi ekero turesemia mange kura saberemi chiri ngoro pathway machine asomuro bere oberemi nobotugi ime Nsoko TV oboroso bw'omugusi. Eye Nsoko TV oboroso bw'omugusi. Chambura baroro bale vibrant uyo dega kikwa
Mwanchumbuligeli twiranire chetire 15 maiga yechinsa ibira sema mbia bono kera bono lende kiresengo kwana nitole na Hasani ngakiogendete Beyond Mosque Innocent wakire bya. Okay. To whatever mono na ngambia mono. Weekend yaire. Na nda twirunda ali asoko okurwebigari. Narenge gusi bono inche ndakwa iliboti gekora inche natarete ngaikaitibo. Kaikia kerenyo. Yes. Magwa mbweto. Karua bunkagendo libora bume. Ngacha gukuriri egetunu eki ya kitutu masaba. Okay. Abantu mbiya bali. Mbeo negendete na kugusabuya ase chinse muchia gusi Nairobi yanga kimwalingi. Nentoera ruyare. Ntoaro chimangana mane nase Nairobi. Ya toera tenere weekend yegalende. Yarenge toera. Twagora matuko tutararana. Wiki yale. Ya yone wiki ya kabere gesotu. Wiki ya kabere chikara. Gesonalenga. Korutwaro chanete. Namanga gendrete. Namanga wagendrete. Whatever ya matembiyere. Ya matembiyere. We thank God. Mawawa na itibo na chite konyora they are competing. Over what? Mawawa erenke itibe kabenene. Wakongu wajire country ye. Country ya bantu bamenyire batagete guchaka komenya rosoya gwetania mirimo ya kawaida. Kuratiga go. Bona gwanya rata bantu bakari kuruti bagakosoya. Muraino kwarego. Kwenye site against Mawawa. By the way, my brother tihango tebi. Itiboneka mokibinyoro ebike. Ibira se county ya Nyamira. Na ende nonyene kero okoenda se GPRS. Egendo kunge Google Map to konyora itibo. Tiyo. I don't think you see itibo ya GPRS. You don't think no here. Ase ukura nyore ase Nyamira gwetani Nyamira town na Kerenyo. Mawawa nili akero kwa negoro ya Mawawa igo gukora reference igoro ya Mawawa na maskania manene. Aline keumbu. Gedra. Mawawa ne keumbu. Mawawa gutari asaka orengani gwa na itibo. You know Mawawa ne corridor. Yokubwatania Indian Ocean na Lake Victoria na Malaba border. A corridor. A corridor, yeah, that is a serious corridor. So, as a tiga, of a very serious corridor with some small village. No one to check notes Jovia. Mwanchumbuligeli doro chekero boto ganjete sobo. Deteyo tali kwegera sobo. Ekara ngwegera nyasi mwam. Kera nale kwere Samos. Wona liachete understand yagantebi nuga burunda mule. Kera kuligeli yagantebi ne liegere tinyando chebire perfect place kwa timanyeti. Mwanchumuligeli asema mbia bono kwiguru mageni twa kurunga Hassan nyanga uno tolega iga nere nabo igo nigare murai esenyencho nigo keraru murai nabwo atebirengere bya yago tokonya kurwa asamangana ali agendeta asema mbia bono nigo tuna kuligeli nga siasa ngakiekoba yakogendamo na magendero na nemono kera tokoba tukukwana siasa na magendero kera nalenge gu siasa nilitukolia lengeria Alhamis okorobekana nkwarobereirie kulende gusigo ya toererete kerango bono tuli bali bagusi tukurigereri wa Nairobi ngakimogokora turochenga abantu mbabulete basaye mbaocherere bararorekana chiamate chia sokire ngo nakurukire birengere byabo asema mbia bono ngaki ase okwenyora abasaye bali ba Genzi mu mwaka 2024 abanyanyimbo bagatumeko murobeli orenge kurukwa meticulous umurobeli orenge on point nga igechunchu gekironge bono mbali kugwancheroso umuchio yonye mbara amanyaye nga kioko gendo umuchio yo Nairobi. Yeah, bono while you were away from where town ye lituko Alhamisi keregende town ye go yatenene literally we were on an holiday because 97%
ya bakori emirimo bamenyete Nairobi abuo abantu mate Nairobi gako banga during the day igeko host abantu 5 million. Okay. And during the night ya host abantu 4 million. A million basoka banda chikaunti chinde. A million basoka banda chikaunti chinde. Day in day out. Igo manyanga abantu aba 5 million bonsi pi igo barenga ta stand still. Yani kendonge ya korek kialego korekana. Ministry yoko transact biashara Nairobi ya igana ne sector kurukunga ya matatu 100% matatu igo ya raire matatu tebogeti na one is matatu tebogeti 90 and above % ya bantu bari Nairobi bari ko move kwale ko batika gosoka igo kwale ko nyora chinsa bune jibono saa 2 igo ko nyora obuoba gugo eta estate ge kogera igo ko nyora ura bweka economy ye county ya Nairobi suffered 100%. Lakini go ikomanya iga ego ndo yogo kumia abantu ba go serrating ambai chekorobekana erinde ba cheng ose ba celebrate baria toko barakoba abanyankongo asogo taka kurwanirira mangana maya ye country ye aho basiriti obugima bwabo itariki 25 omwaka o 2024 omotinyo sita endo yo kumia serikali ne arabona yale kuandamana serikali kaandamana azani serikali kaandamana asogo sie byonzibi bigosoa etaunia nana gete bamugate intelligence ingo batebiere nga ibintu rabo birasaligo no obolendi babege. You see the same government nabo ekoba deliberate babange buna abantu abawucha kuandamana bakoramba baite notice babatabye mugo chakera aria Kenyatta Avenue moetana ne mogenda university we moetana ne moikigiro ni mate roundabout area ya kocha moetana ne motire moike avia center mokoruru ba kisanane mogenda and then the police department ne bororo work with you side by side. You know, we needed to develop. Amandamano no na America kira se mandamano ngokorareki ngokore kanari. You know, these Arab countries ngokora amandamano bakokora amanene mono but destruction teri koreki teri koba. One omochando riga okwamba kole to bokong. Na ndo police nkoranga chinsa jinde bagusunyu ko manage. Police nabo anyole ba community buya. Lakini abana siasa bamanya kwanda bagura bagurira bago. Ngirinde biche go turubania okorobekana uko bono ari umuchando koraki oba bono ekamanya bikiranga bono polisi yese ngenje mbata gitire ko kola umigunga baitira abantu ngabakorire ki bono barabugende bagokora ngabagobe kubonga ine bwabo asoko beke mekorogoto njera bagatende mekorogoto bono agwa gotaka kuboka goje taoni emekorogoto kwari komirana nero mekorogoto tikarodi mekorogoto gosenga 5 aiga Mombasa road mekorogoto kurmororongo kuru adriva ari Kenya Medical Commission wano chano bokanga no tate kwa nemere bengi yuguchi ogonyoranga ni gasie ko gasie ko aiga kuruga abantu bari kuru mondo mate bona ko katebanga usimba ari kwandamana but ko komanya mondo to yori kurugusi aje Nairobi chinye ninjiriwe timagena chije ninyi chiwe timagena chikoreki chije chegaiga aiga gento nke gi akorrete kia yenderete na inde kero manya kero Nairobi yetenene e country ngimetenene because enere a host power enere go distribute aiga amatukaya amanto bakugore bintu gaiga biabe kwa chipasel byakoraki byagendaka chio bistie chuko chimezigo nigo chire all over so then ekarona Nairobi yetegerete umuntu kare se itari bonyengwe na banga tadukuru ora ndande ngia okara okay ule bonyengo ya kwanirwa igo mwancho muri ya sema mbia bono ne senkwane togendete kona batukurigera libiri bigendete mense ya Kenya astwa chakire ntagete turaigwe nkwana litangani musbati na araiga okora kana litukiria memorial service ekera likobeka amauga alia sense melie bunge
na namo naringi na baraibande babo Kalonzo Musyoka Mwancho Murigeri nabo igo David Maraga nabo kunyara kaba okurigiria biche nabo igo tunyara kaba tukuigo mwaziri bobulendi bunatebire ngabono nonye no mwishimiwa Rigathi Gachagua chisemi chia na chikeiri I have smarted him na mubwire Mwancho Murigeri tigatora rora clip ikitonyara kaba tukwana lakini msanga na huyu serikali kama yako na mtoto, hata hao askari wako na watoto, watakuja kufa kifo yao hata kama ni ugonjwa nini, lakini watoto wao wajukuu yao watakuja kulipa hii damu. Ukiwa mtoto wa mtu ambaye ako na 12 years, unafikiriaje kama mzazi? Unafikiriaje mtu ana simu, ana hata kitu kwa mkono? Unafikiriaje kama mzazi? Hata kama umevaa uniform, unafikiriaje? Uchungu unafikiriaje? Unafikiriaje hata nyinyi? Fikirieni chenye tunasikia mza nyinyi. Hata kama wewe ni askari leo, kesho mjukuu wako atakuwa nani? Ndio watoto wetu ni wajinga wa kusoma, ndio maana walipatikana na hiyo marisasi yenu, lakini what about wajukuu wenu? Watakuja kulipa hiyo damu. Nafikiria napitia nini sahi? Napitia nini? Walininyang'anya mtoto wangu. Hata kama sahi nakula chini ya mesa yenu, vile Lazaro alikula chini ya mesa, kule mbinguni mtanitamani. Mungu yupo. Heshimuni kasi, heshimuni. Kera san kwaligerere clip ekyo mungino ibuna rurumbiria bweseke busito goteba negati ye amate eliye kolera abana baba basiriti ubugima mwaka bw'ikirubere 2024 serikali boniga yabekire ende kurunga compensation amount of money chibese kiricho chikoba chikokonya bali banyarete ko bagoso bagoitwa se chisegi ekyo nabo igo bali batigetu ne chingoma chintindi nekeroro che memorial service kamine ya chiri buna gwateba abanyanyimbo bagasieke muchi bagabeka chibara chi mikorogoto buna gwateba chinga kibune chiga Kenya yatwali historia kirengaki yaye is it a moment ritangania serikali wente koinyora ritukeri kwaba yoko kora emisa yoko inyora aba basiriti ubugima bwabo liya kabere ohurwe birengera libyago ase serikali nerese bitambukiro yabekira byokuru kibese ritangani naboko rigererie bigicheye nabona umongino oyo mama mwabo Kennedy Kennedy no mwana orenge myaka 12 ari rongai orenge gochia se Falcon yagaitwa na masasi masasi mwana uri agatwiga nga masasi 8 unfortunately kara president yekuburigo nyako inorete president gateba nga moya korataki moya ari none ti journalist cyarenge cyera nara kikamuburi kiga kikashtuka kana bako madabi ngo mwana uyo yaya amasasi nana aso mwana w'imyaka 12 takakoraki takaba moyo story yakoganda niringa finally wethera se Itumbi mongino ibeko manyana otabire na Itumbi akamwakira bakakwana ne president bakateba ngamba mokonya ipatrende buna gakoba bakatinande bakanyora mangana ande bare bisi mongino yo ngamba na kamakonya bono fast forward serikali ya retire egento watabire igoro ya mangana yo kwenyora 25th June is another Sabasaba is a reincarnation of Sabasaba Sabasaba igo ya beto gutachana okonene no kwamerania okonene bantu bakemba kwetere kimba kwetie karangeke ya 25th June aseto ekeire ngonyora turi abarayi baitu bari barwanire to bosibore na commemoration ye aseto ekire abana bakeba kwete kare ukurigereria kwatagarra rinde gakara bagukwana abana bari barenga between 17 years and 29 years abana bake
abana barenge chinguru chie country no gukina gwe country so ase twekere bona serikali lazima yanchirana ntobwena togokora omurubiri chinchira ritukeri togochaka batokogendera gochimotwe ko inyora na gosika nga abana batabwente gokwa na goitera amanyinga asa mangana yokwamererania kwa gisiasa lakini bagaitera amanyinga na bagakwa abana bamba bwente ko nyorerwa esiko yokoewa maskani ya seritukeri na ende ritukeri ogo kumingoringa karo igento kirikia betu mwaka 2024 lakini unfortunately again 2025 ekero kunyoro gotanga ni gwachete yone ri thank god nga okonyoro ko igoro ngoitete mundu lakini 2025 rende bada bantu bakareteki mbakwete amangana ari arenge kurwanirerwa ayande tara onchoreri buya ngabono amangana nara abana bari batagete nga turusie tabiembe gosembuembe asobora ibwa serikali inga engencheri abana siasa bakubugura kibesa bawesira na kibesa asama gokoiga bayiro emichango omorai bwensa agachagateba bona mangana yo asirire mwana siasa undi tabasa gokaraki kororekana okogenda ase emichango chiarambe na kibesa lakini keri naende bairanire aburu ari no bono bagokoraki bagotie na buya gekabanga okonyora emirimo ne egasi nkwangu because of tribe as opposed to meritocracy lakini bado abakororanga amangana ari amange umurai bwensa agatebanga na teme korigereria lakini rende buna gekoba bune buse yairanitense is like ubugimo bwakorereki bwagendereire in a normal way bono lingana rinde rya ikiraiga rya compensation how much money is worth a human being's life? Okay. Imbi ya mono compensation mwaretire. Inga mutinya abantu amariga. Lakini ogo ita abantu chiko bakana. Inki yako ga tutagotango go ita abantu ibaga togo ita abantu chiko bakana. Insachinde nenchira ya serikali yete korokinga ya very responsible ya very remorseful yeiranireire barorire ngebikoro birimbi arenge warranted gokorekana gochia saba Kenya. Siasa yetira abantu kuru 1963. So compensation yenga idoko yechagira. Idoko yechagira 25th June 2024. Osenko anda dole back to 2007. Batirende ese regime ye keda kibaro chekere kiarenge so catastrophic gochia sibale. And then you see okonoko bandage riyote gosonoko bekerera riyote okoribwa ne bandage iri ndabu lakini before you realize riyote rindi bwata manyinga sogera ze bandage wacha kororo muntu tamaito cha koronga ke muntu nakoreteki na bwata riyote injetindo chinga compensation yene bwata nothing to do with ogokonya obokongu bure country ye egento nchendo chikiarenga koba inkeringa ki number 1 tosikeri chiko ekero tu asikireri chiko di todi organizing ari chiko riaito ndire progressive na tagarra muisondo mwako kaminwa omo wakili ekera arenge gotetea abantu babwatu ari muisonde ari kotini at his age almost 90 years. You know, it's so golden that Mugakuri at 90 years is able to practice and he has got clarity of mind. We have got one of the best constitutions in Black Africa. In Black Africa, Igonga Africa ngima, Kenya, ntobuata constitution engia. And then he was asking the court to refer itself to clauses of the chapters of the constitution. Chiko respect human rights. Bono, a problem to what an eringa key over a to a power to a senior interface power na human rights. You know, we almost feeling a carrot one already power, you got to want to come absolute. To watch a coigino, Umatama wano a caro abaskari. Vakurukunga very independent. Botambe karo president Yakubu Guriswari abaskari akwe associate wata abakortaki. Very independent. Very independent. Dichi kundi baita, you know, perimeters. Choko koraki choko operate. Abaskari wese go operate within the law. Mundo tagoku. Okay.
erito chiko ro muntu to gochugwa kana inki gekogera innocent ga kitiga ndakuburia usembori umwana inchi oturigereretie inki gekogera to use taxpayers money gwaka no muntu twaitete umuntu yochete kabwate simine bandera ya Kenya muntu tabwatigena muntu tabwatinsara muntu tabwati no ne biribiri araguciarira amaicirinde ko disrupt oyo no muntu cha no muntu akiri mbaroro baguruta magenda twabarore batrenda aranta abange baitire some of them baitire batabwati batari amufu ekero muntu akonyara wa kurisa sikurumaega you know bantu bari security experts they can always tell you omuntu wakire research kurumaega oyo no muntu uri ngamless and it's high like no muntu uri gokoraki uri ngirutama wano kwanyora ngokoriki oitirwe omuntu na wano rigiri mu muro utetu ari event house ore ko ni chi mask chi face mask Boniface Kariuki bono ngatyugo ita Boniface Kariuki ore ko ni chi face mask umanye kwira na kumwakana wanchu muligeri ne birengeri bya ebino igwete oyo minto hasani agendete gukwana sema mbia bono una kwigura gukwana ntageteli tangani tore igwe nkwana yo mweshimiwa Kipchumba Murkomen mu waziri w'uburendi bw'ime nabo igototegerere nkwana yo mu waziri Aden Duale kubwatekana no omo gose litukeli renge yo kubainyora bali basirete ubima bwabo yarenge kitarike 24 niko yarenge binege koru yo kuinyora bali basirete ubima bwabo mu mwaka w'ikirubere 24 mwancho muri gite tore gunki bari ya babete bagokwana. Sisi ni broad based. Mali baba na rais umetuacha tuko hapa, si ndio? Mambo ya shares, mambo ya ukabila sasa tuko ndani, fitina tuko, and we shall show them dust come 2027. They will be shocked. Ask me, I've been around. They will be shocked. This is a character. Sisi ni broad based. Mali baba na rais umetuacha tuko hapa, si ndio? Mambo ya shares, mambo ya ukabila sasa tuko ndani, fitina tuko, and we shall show them dust come 2027. They will be shocked. Ask me, I've been around. They will be shocked. These are characters. They couldn't even raise. They didn't know Mandamano belongs to, the brand belonged to one man. May he rest in peace. The brand of Mandamano belonged to Raila Odinga. So the rest had to go to their cars after 5 minutes walk from Serena hata hawakufika around about ya Nyayo House. So we want a very peaceful, stable country. Darole Hassan kwaligereri sana mu waziri Duale kwa muligereri sana se screen ye ito studio amandamano galenga yo mwaka Raila Odinga. Opposition netaka ko banga kende kions. Yendongeli barakora. Umayete mugambi musike innocent. To kora mamocho yo gotegera umuntu igotete. Umuntu igotete akwa device umuntu renjara. Nganero gotegerera. Yugurigati tirome. Umusiko oyo. Tari aro tokani nga Ebola center tiri kwa gachuga ari kwere ndimo ino ngakia salia gorugwa. Aria Nanyuki na nyuki. Akatukania kabisa akaenda shwe ya moyo mu yegete senia kana nega Kenya. Akakana pako mu radio uri kwa roto akwamirania amasori amakongo. Oyo Duale wiki iri nagenda goti. Akanda akaimukie mu maiguru. Akatebanya bere. Dero yo ogotwande baisia ngamanda mano galinge no monto yomo. Igoro masekereria sadi. Ino mate bintu binde. Bigo kwa amaseko because umuntu gukwana literally gagukwana from a point of advantage. Yani sengenjo agukwana na arrogance gete. Ona kara gototebia gakino senti. Aya na tebiri na rugo gotebiga abona iga tuteka ibere njira aya ingaramisi. Igori arengeri tukuri embera ndekiro mondare nyomba buaye. What we already avoided na maandamano confrontation asinaenda bantu bacho gosirio borima, lakini tukatabanga toka na maandamano alikuwa ya tioneta yokuru nyomba economy because maandamano at the end of the day yentaka kwa no hati economy was hard to the core. Muntu te yoruete nyomba gande meremo ngakyo muntu yuyu yakuru kotatebia na maandamano galenga muntu yoma Murai
You see what Garabanto? Murai. You know, at this time, no Murai. Nanjere. Bona ya Morocco Murai. Ntemono Nanjere Morocco Mondo. But there's a TV. We got the option. Naboto Morocco. But the Omonto is a human being. Yeah, but yes. No Murai. We didn't go. Oh yo. Pero ko mo ko to tevi nga manda mano. Bona na chira ti Morocco yo. Oyo. Pero ko to tevi nga manda mano tabete. When we tiraria country ya tenenete ase a heart usa ase pam gwenyene ekorotaki eberete kuguranku ari ngoro kani ku ari ngoro ya ringe bune sabato omanyiro amayigo chabona uyakege kuba ngoyo amuri ngubwa manda mano bona na ateba ngamba igitira about nku aruche mata karua nku aruche orengo nku aruche maraga nku aruche Eugene Wamalwa nku aruche Kirumonto bantu mbaje abata yitugo cha manda mano mbachete. So, like, okay, igo ase ya berete Murai asa berete ya berete ase agota kese gi yaru wanaga omanyete obwa mate bwa yambolo chichinse chinda ase mora mbota li bakurwana bwakia. So it is like ekararo chichise gi jirichigo chaga to ko mbora na ritu kurigima iga buno atanga bwente ko bano mako at least egendo ngya kole kanata akini na inde anya ndiri kwale ngeko igwa omuntu bwekagere omongina naro gete weekend yeyo na hande bono chinsa chindege ngamuno no gosekeraria ogokuko mugakaraila na bari tuarenge chi support chi ayekera abantu bande buna aba bagukwana emyo yetu ekoiria ekwanyuka omongina no naso gete weekend yakakwana sekegera agoteba nga abantu mbali banurire egesa raira akwa muna raira akwete abantu mbali bachagete kunura abantu mbali bakorora kana batawu atachibesa bachagire gutwara chibesa abantu mbale bakororeka batare kona na chindege matuka ya bago fly na chindege butuko na mugaso umuntu umanye gocinge nje kero chaka gukwana nk'umuntu ringe bwa mandamano no yomo it tells you nga labuda abantu mbale bagokera tugukuko mugako iyo bono baroranga at least abakenya tuli vulnerable. Okay. Mwanchumbuligerio yu akurunga Hassan nigwete birengele bya binagenda ko birwa asemambia bono naye nabo swase nkwane ye namba ite studio gere 0788 666663 inere namba ite studio tagete toranyole nkwana yo muwaziri Kipchumba Murkomen nere nabetega gukwane rogotebanga inuba limuraba amiriri be serikali ngo mwale kwirukanga mwabira abangaini sana anamona akamukwanera mweshimiwa Rigathi Gachagua gateba bono igestwikire twabikira ase oborombo nande twababwire birengera libuna ukanya mukuvuga muri abachuwaji tigatura igwe nkwane yo nabo igotegu Kalonzo Musyoka kanera kwana tumanye kuruoro tukora togenda sense ya Buganda tukwanire nga kibitaseni bigasiye kiroro asemambia bono. Alhamisi mimi mwenyewe nilienda kuweka maua badala wanikubalie na wenzangu viongozi. Mheshimiwa Eugene Wamalwa tulikuwa naye, hao wengine walizuiliwa hata hawakufika huko karibu mahali tulipokuwa. Tukaenda kutaweka, badala ya kukubali kiheshima ya watoto hawa waliowawa, hata hawakubali sisi twende karibu na bunge. Ikatubidi tuweke maua juu ya seng'eng'e. Hilo ni jambo la kiaibu na sio jambo la kiuzalendo. Tulikuwa tunaandamana na wazazi waliohadhirika kina mama. Hata ingawaji walisema wao sijui tuliweka maua na tukatoroka, hata wakujua wakuwa pale. Mimi nilikuwa na Mheshimiwa Martha Karua kwa gari yangu na mama wawili ambao bado watoto wao hawajapatikana. Miaka 2 baadaye tulienda na wao kwa gari yangu. Kwa hivyo tukutoka kiholela na tukuwa na uoga, na we made a message. Kwa hivyo maadhimisho ya pili ya tukio la vijana wetu wa Kenya wazalendo ambao walisema wanataka nchi yao iwe naongozwa kikatiba, kiutu, bila wizi, maadhimisho yao ilifaulu sana. Na ingawaje ilifaulu sana, bado tunazungumza kuna wengine walishikwa wakaweka korokoroni kiholela. Na wengine wakaadhibiwa vikali sana, wakachapwa. Nikitoka hapa nadhani kesho kwa ofisi nitaona wengine ili watuelezee vizuri ni vipi. Mliona vile tulidhibiti ile maneno ya maandamano. Ule mzee mwingine yule wanaitwa Wabunyoro
alikuwa amepanga mabaya sana kwa taifa letu na anaendelea kupanga mabaya kwa taifa letu, lakini hawezi akashinda kwa sababu hii ni nchi iko na msingi katika Mwenyezi Mungu. Na sisi katika security sector tumeweka mikakati ya kutosha kuhakikisha kwamba Wamunyoro na watu sambuli yake wasipate nafasi kutuharibia taifa letu. Nilikuwa naona jana akisema atasimamisha nchi. Anasimamisha nchi kama yeye ni nani? Mtu alifukuzwa kwa kazi ya kufika nusu miaka. Hawezi, ana uwezo hiyo. Nchi hii iko dhibiti katika uongozi ya Rais William Samoei. Mnamwambia rais? Mnamwambia yeye? Our country is safe. Na mimi nataka niseme mtu asikae mahali akifikiria ya kwamba ati kwa sababu yeye anapanga violence, ama kwa sababu rais amekuwa mtulivu aongei, ama kwa sababu Murkomen hajaongea kwa siku nyingi, afikirie kwamba sisi ni watu wa kuchezewa. Mimi nataka niseme tumepambana na bandits mpaka wakatoa bunduki. Tunapambana na mambo ya Al-Shabaab kwa nchi yetu. Tumepambana na wakora. Goons being led by Rigathi Gachagua cannot bring problems in our country. I want to promise you, muniombee tu, nitapambana na hao watu moja kwa moja. Na mimi nataka niseme, ukiona mtu anaongea kila wakati, kila kitu, akisikia hii anaongea, hii ingine anaongea, na anajipiga kifua. Ukisikia mtu anasema, unajua mimi nimetairiwa, mimi ni mtoto ya maumau, mimi unajua mimi huyo mtu ni mwoga sana. Ni mwoga sana sana sana. Ukiona hii watu jaziri, ni watu hawaongee sana. Lakini kama huyu Rigathi Gachagua, ni mwoga sana. Kwanza mimi najua yeye. Siku ile tulikuwa na impeachment, ameona kesi imeenda, anaenda kuanguka kwa Senate. Kwa hiyo uoga akakimbia mpaka hospitali, akaenda kulala kwa hospitali. Juzi aliona tumemsingira na hiyo ukora yake. Akaanza kusema ati I am being assassinated na nini. Na mimi nilikuwa naona tu na darubini. Alikuwa chini ya kitanda kwa sababu ya uoga yenye yako nayo. So huyo ni mwoga, wachana na yeye. Na msikuwe na wasiwasi. Unaona kwa nini anaongea kuhusu Murkomen sana? Because mimi namjua yeye sana sana sana. Na nimemsomea. Shida yake tu amedanganya Wakenya wengi. Na unajua ni mkora. Alikuja wakati alikuwa deputy president akasema, akaanza na I'm a truthful man. I'm a truthful man. I'm a truthful man. Ikawaingia nyinyi kwa kichwa. Lakini huyo ni mwongo ya kipindukia. Huyo ni mtu anatakana kupelekewa injili na sio kuwekelewa mikono na mwili yote ndio aweze akabadilika kwa ile tabia ambayo anafanya. We cannot allow our country to go to the bushes. We must make sure that we protect our country. Na nataka niombe bishops muendelee kutuombea, muombee nchi yetu. Na mimi na assure Inspector General ya Police wetu Douglas Kanja na ma-DIGs wote, wao wanafanya kazi na sisi kwa pamoja. Mwachane na ile maneno anaongea ya ukabila ya kusema ati DIG na anawacha kuwa kuna IG. Kuna IG mwenye ako in charge of security, and our country is safe and we'll work together to make this nation to be a safe place. Na mimi sitawachana na ile kazi nafanya. Lazima nifanye kwa bidii. Hata kama inakuwa ngumu namna gani. Ya kwanza kwa mimi ni security of the people of Kenya. The rights of Gachagua will come second. The rights of the people of Kenya to remain safe and secure comes first. And then individual rights here, an individual called Wamunyoro will come second and third, kusonga mbele kutoka hapo. Kwa igule Hassan akubikira chinkwa ni chabara babire kwa Kalonzo Musyoka kalitangania otebanga ntuntu atamete ege korwe kikiale ngigyo kwenyora abasae kyabonchokire leaders ba take center stage bachakire kuruterana ulia kurumuina abateba manyete balia ntuntu tameti ntuno tuarenge ntu akorete kilikia bwenerete abakurumuina abachakire batebania abanyabuo babatokire ono kero ogotegera chingwane chichionsiga kurwa sabara iturigeretio igo chiko banse ya birengo bya barai naende bikolo wa debate igoro yo egento kiarenge ni question no kuinyora abana bakorete
basirete bono atanga baraya baba gukwana from the point ekobwenia maute ya baibori na aba Kenya aseke korwe kigia korteki ya koregete na inde bamanye guchaka gukwana kurwa ase chindorera cyokoro kinga kero tokwenda guchimutwe ntobwe ntigutu gutabogima na inde onye no kuchengera ritukeri gose okunyora ritukeri maybe buna serikali nkobe katore mikakati ego chikoro kigochimutunga ekero tokogenda mutwe intobe ke mikakati ya korenda security but at the same time ekoreki erende property erende nobogima but wono rigere chingona chigukwanuga chigukwana na chinkwana chire chi abana bake bago cheso mupira gari ekirubo chitabu atinge nchende yonsi chitari korokia masikani no kubwenia maute ya baria abamu abasirete wana karimo guchaka ko amerera ninga nyu mwatamete nga batu boete akero asuisaranse te buronge gara muntu burongo ori moyo buronge. I mean, is it a debate that we are supposed to have as a country? I mean, it's a petty kind of debate that we are not supposed to have. But then again, to who much is given, much is expected. The country na Kalonzo. Kalonzo, can say anything because that responsibility. You only hold a responsibility, morai as a country. But tatenele dikende. Oyo omorai yokurukunga murukomene ngwata banga tobaruka barai. Tari mangana rina whatever. Ngidorakore. Ngayo tuancherane. Amorai. Igwango wane binde byagokwana. Yani no matengo yo na rumura yo mutangania sobora ibwa yabuna security minister ebibago byabo chokire kurukera point bigoto ne chinungwa se town e town bune yabwenta kobe hub ya East Central Africa ere gateway ngano ebibago bikoba choka kurwa mauga ime ne meyo ne binungusu yacha guita bande town ga no araiga ero monta concentrated na no yomo ngogorgu se ngagumunyoro but the politicians mbate semen ne sa chiraba ingi yakora politicians ba gutwara nseme ekerare internal security minister oyo tari roto tebinga orode chiot sport chie bibago nge e country ye bwata ebiombe bibago 148 asia bakama out to tell asinga ebiombe bibago 148 country wide na ndena Nairobi no biombe bire binge. This is the plan to akorire yoko bitengoria elinde country ye koreki ebe safe yani gataga tebinga ngelinga nyale barare tenjise gatando ngakana bete chidarupini nganyale barare tenjise gatanda omugambi yani no mwana mako class 1 na discuss ibintu binga bunebiga ekero to gukonera mangana ari very serious ye country. Okay, so debate yogo chaka kwamerani na ende manyege tukyo kumia ngayuma to umugambi yange kwa na mangana ariko yakwana imeye kanisa baka kwa amba gwanchira nanga ndendire kanisa ya amba koleta ngaya chipulpit che kanisa tiga chitume ka sa mangana machenu ayi wotatu kwa na mangana and this is why I like Moi ya karare ngo morai whenever chete kanisa ituko ndiyo Moi ya mega statement kurwa obosio bwa bashirika be kanisa. Okay, whenever Moi wanted to make a statement igare go soka siko kanisa akoraki obeko statement ya ekoro one because a statement ye ne ngotoganu tebe kukorwa sama tabau lakini oyo gorukunga murukomene tariara ore security minister karebi bago biachete kanisa rugoroga aga mwino saga waziri oyo miru makamero waziri tariara oro minister tiganko ari bagari yao atabenga no waziri na whatever tariara oro minister akarebi bago biachete ase tete gokora eje chubwerte ku address chi sema chinchenu kanisa mwino ga ige para mwino bakagenda bagachikoita banta emeyororo. Then he has not even come out with that report. Atotebinga abantu bali bagenda kurwane kanisa agaria naba. But ekara goteba to baiti omontoria. Tianga teikero omonto akona goteba mono nga montori nje timwo baiti. Oyine ero omonto boete the most. Na enda goteba ngo montori ngo koimwa ngakere gento commentary. Kere gento commentary. Olibono na ero baite stress. Actually mba korara batanyu to proven.
Wachumurigiri kuigure semba mbia bora chitegereze itaika sana ndio chibe chinsa isato na buna nagotebia na bogoso asenkwane otwakire simi gochase studio namba itegere 0788666663 ngutondete ko batugukwana na bukuru ebirengereri byago totebi ngakikwabe gukurigereria baraibu na bagendete gwe conduct na ekerememo ngage kamati wagire igona so ire samba miyere nga kingi kiaba ine oh moro kumen mwakire tekura gacho liro muraibu ensera kinena mo seneta bago sikomo tato yo monyomete ekiagaro mokungu akaro kwa nyomiro mo mutata go komosika ine omwana olia wesukuru itetwe university obwate chimasi chimwamu besona bako mokunya besona abasikari bako moita toligerereti bone kyakora ndinge to kimugandi kyabwata bona naende ekaro mokungu yale koleranga omwana oye igaigwete byere tenda yaye naendo musacha era gako ndege tanda kia basacha bandora tanda yuru musacha nyenora kunyaro babulia bagong aina ra mangana ko tebia banai babulia bagong sada tigabatige tigabato morembe ngobizane banyoboete okay ekia gara ba ko torita ana wana ya la tawo to ko yoronga nga ko ya no kule ngore ko tage te ko banyo yonde okay. Bagi kamuranja to morembe ingwa banta babaise to morembe to barocheni to kumeka kikua. Asante sana biyabona sana kuruwe samba. Ensoko bwakire na ndomenyete no nyengusiye ngusana nebeto. Soko bwakire. Bwakire biyani to kwa nerese mambia bono. Mzee ko benga kikwa bugire. Oyaguru ngasa ni nyangau. Kai. Okay. Together. Okay. Okay. Ebiyoge, toka ebiyoge. Okay. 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 Asante sana mzee. Asante sana mzee Kobe. Biyabona mzee Kobe ulira bagara fake zare zimba biyabona. Tikabwate yo mweli toge dumutimo. Soko bwakire.
wakira munyerero wote ase tukunywa maji ne chinsanyi Chinsanyi mugendete kunywera munyerero wote. Tukunywa munyerera maji nyorore tubegire ta tukunywa ne chinsanyi bono njicha somo chatara. Gaki injeni goto kumetie ngana ya viongozi biko tenena kukwana. Bono inkwane igesinge jotole na asire yerembe. Kwani matabau mmekuwa ni chukua la viongozi kujitapa hapa na pale. Bono uyo mente kiongozi geguru kwa ngamuru kome. Igati neine asinge jochibese go sechimbunji chisibo ire bono chikuminyo keme guko bage bikoro to imeneji zogisi. Kai gotara jire bage zogisi. Wansa kukuwa na babu yake kubanga hakuna mtu atawasumbua mwenyamba alikuwa na wasumbua ameenda. Bono njenda etekoteba ira. Basa goro komusacho ndenga kukuwa niregetanda nyaro. Ogunu uwa baba buata sebintu bidia ko bagosa nduire bago kora bono ko magoteba nga kuyebisege tanda nyaro nga sinjo yamanda mana ya bete. Bono ndete goteba iga. Abantu baito baumire barabange baitirwe baelide. Kwaro mungina buno yukorera n'umwana oyo kamugurire sukari go sechumbi go ikanyore nganga cyo mwana oya asirete na compensation yeri bakorerete kakiri bugamisini bono ngento eli bugamisini negentegeke 1 million negentegeke bogi mabwa muntu mbugu atigori tokorerekene bono dende ndete goteba Oyo mintu kunara bungi ndoje ngaka bwata asira kune yimbo wate gozai kwete bobe bunangi kwete bobe. Tiga tokorere kene nandi tiga tochora baraya baya abarato konye oyu gabwate kepulia kenene kyugo tuzi abantu gareje chikwirende chipresigo. Asante sana. Biamono sana kuruchi seme chio chia munyerero kwa igure bakari kunywera maji chinsanyi na namone sebirengere byeino mugendete ko bamukorwa narora muna umusubatire ararukuruwe samba nabo igomze kobe asema biabono mwanchu muligari cyaberesa tune sitakabire cyetire ntageteto timukasi nini tokoirana igo tokoirana bono tuchake gukwanira Buganda nero engana neroro birengere byago geko erekere bikorwe kamine bitoko birigereria nabo tugukwana geko na tuli free media biabono. Eye Nensoko TV Oboroso Bumugusi. Mrna nabali bechinguru erikwe manyabo na wata kuruchitana nyechense Frida Kerubo, Innocent Onyango, Clinton Ondigi, Diana Mbemo, Ishmael Mogere, Linet Nyambane, Daniel Omwaga, eke nakige kos kiamesa yamangana maya. Mwanchu muligereri Nensoko TV egeta sena mbeyemo aseliro baliagusi aiga no mugusi yakwa yulibaga na konyarako baga gotegereru ase chinse 24 asa matuko atanabera seiki. Mwanchu muligereri Nensoko TV nechikobwata ase chi county cheto ibere chiagusi ekse county ya Nyamira na county ya Kisii ase njira yoboikeranu na nene mono ntonyarako batoko genda ase bali chinse mo chire isiko yagusi sichinse mabune chena kuru Mwanchu muligereri elitonyara kwa batoko wa umugusi ora sensemo ya nakuru libaga elianyara kwa koigwewa na nemo nonto nyara kwa batoko so sichinse mu Childoret no mugusi ora sichinse mu Childoret nera nyara kwa koigwewa
mwanchu muligereri tunyare ko batoko genda ase bali barasa amasamba una chinsemo chiamolo aliaso mugusiyare enuletie tunyare ko batoko ireke gusioro no mugusianyare ko bagako iwegwa asenchera enkeranu chinsemo chia Mombasa tunyare ko batoko ikoro nelio mugusinere anyare ko bagako iwegwa asenchera enkeranu aiga omwanchu muligereri asegeta seni ya Soko TV no gotuchi ko batogokora eke igekuru gyeito tunyare ko batoge kora asenchera bwenerete mwanchu muligereri aiga ntokoreri bina nekera obwato muchando wasiririo yo mino mwanchu muligereri tunyare ko batogo koraleria okorali kwanya gusira asenchera ebwenerete Soko TV oboroso bw'omugusi obulimire bw'essiro y'obunda bwense kulenge tali nchira ndio sira krobulimi obiyoke enyoreri bagalia bene kwaigwa migirio chisemi nobosemia igrio bulimi bwekerero nechikolinga asobolimi bochete skuru nobotugi bokumerwa mate tebone ng'ombe bune yengiya gaja konyana eyinsimegete nterangetia maraba ekonete konya gukina yo kamaraba konya kuyiranganya kwama buya beka chibuti imokio bokombe tosemogondo bwene bisumwime na Pathwell Machine kile sukuri Jumaine chinsa ni bere chamurago ba wika chinsa isato asomoro bere oberemi nobotugi ekero turesemia mange kura saberemi chini gongoro kwa Pathwell Machine asomoro bere oberemi nobotugi ime yen Soko TV oboroso bw'omugusi eye nen Soko TV oboroso bw'omugusi muligereri nande twirani ni wachetre steka isana bire maiga yechinsa isato aigaze studio rabondo chenga liberera digo ligendrete kona comment kana ekera tuli no yo minto Hassan Nyang'au togona gukwanera mange twakwanira igoro yokurobekana imense ya Kenya mwancho muligereri na namono chinkwana chiri yabarayi babere bakorwa kubwatekana na kiri togoteba nga ukurobekana okwo kwabere gokorekana nindoche bali mwatumire chi message ino gaiga egati yabo nindoche oyo minto gaiga okurunga Dennis kukupai bijamono asokoba so omurobeli naboigo nindoche oyo minto korukwanga nero musolibwe yosu bijamono sana no nyem pinches na korolire gati yabali babeire bagotuma jujumbe cyabo semambi yabona kera togendete kuna kuba tugokwanira mange update yabwango igandoche nelinga omungwana na arukurunga Dennis Lichuma ntate kuligerie lietalia ya Buronge yo nkagereto mu director itobekire bicha ya Sembeo olibale goteba nga obolete akurukunga Davis Lichuma nigo atokire kale moyo na nemono gatigire kale ne chingoma na nigatoka kabe katigira ase enyagitali ya Kenyatta National Hospital ase mambi yabono negati yabali bagotebekana balenge asokurobekana kumwancho muligereri kulende bagateba talenge asense enchira yo kwana dende bagenda tukona kwa kwana nonye konabo nigo konye byombe firi bikwegero obwana bwa mwanya bantu byabere bikora linga nigo konye baru chinse 24 onye mbali chikoba bakoranga banyare koba bakumwire ni mwanchu muligereri banyara koba bakogenda asokurbekana negati abantu batano nomo bali bagotebekana bakwegero obwana bwa mwanya bantu babolete bono umungwano yole ko bagakurunga Davis Lichuma twaro chengina koro aminingina kakorekana ase egete ka press conference yarenge igoro na nemono mungino yungu na gusabare ngo mwana yatokire kinende bano batebanga nigatokire kale ase nyagitali ya Kenyatta tigiroro kale ne chingoma na ntali gokwana igo ne update yabwangwega na bere nkuru mwancho muligeli ase nkwane kera to gokwanira mangana yagendete mense ya Kenya nabo igo nabo togosoka isiko turarigereria saba amate ose kuligeli kurwa sense ya Buganda kuna to gokwana ese mambi yabono iga ebitase nimbire bitali Sembeo bisiekire ngakiemo unyole no Kenya gaiga mbia siegetu
tintageti kuragenda sense ya Kenya mono go concentrate kinatete gukomanyinga ase emambia bono mwancho murigereri keroko na korango na gukuni machine ya naiga no kurigereri nga bitaseni kibiribisi kira sense ya Buganda gitanga ninkirito gurunga NTV Uganda ine company ya Nation Media Group bwate bitaseni bire senseme ya Buganda boigo TV gurunga Spark TV na egazeti gurunga Daily Monitor ne litoja twasoma nero nigo egatie chinyomba chiri chibwate lieta sense ya Buganda bono chitali asembeo osie kukwabo nigo gukubwatanigwa no omo otenelibwa abikosi byaba na jeshi okurunga Muhozi kaina guruba oyo no mwana oyo Yoweri Kaguta Museveni nande skili yago teba ninkelinga ebi etaseni ebingono byarolekane kumo amirili semono gosobora ibuaye na niga teba niga tuchinguru na ise anyara ko bakobisieka nago tebanga kendi gyos kirarolekana asembe yo chongono na korokia mangana atali korekana ko bamarunge nigo kirabege gosiekwa bono tigatura irari bagari tangania asoko ye umatrense ya Buganda oko umatoko nana gekogera in terms of ubo siburi go bakorekana bari nyuma mono muna Baganda igo barasi myaka ya 70 kera abantu bakire 21st century they could be around somewhere 19th century barata na 20th century korati igo bale 1945 they could be somewhere even beyond because even TV they are breathtaking yani number 1 ya sama go sama na korekana lakini Kenya na intugete bitaseni byararusi wembeo but ekare bitaseni bitu byarusi wembeo igo byarusi wembeo asokwe bisasiri chiko yani serikali yatagete ebitaseni byeto biannounce yani bibeke chibige cyana gutangasa mangana ya maandamano bunakoreteki bunaikeire bono kwamanya konyoranga ebiteseni sengi bibwa tobosibore bwo ko uniform y'abantu birobyo asiri chiko byanyoranga mbibwa tigento geko bitanga mbi orokia mangana bunakoreteki bunare ne kero byagendera mutu byaorokia serikali y'abandi comfortable yebo serikali ya yesigi kyomotu sana yamanya kogana na yatumeke kepengera getekiri chiko yate banga gabona mwachire sikoria sanse baganda akagari muru mwena sebito biria babutore sitima ne biteseri bimbi koraki byorokia mangana ya embu yararo rekanira lakini igonto kogera tutebe Buganda gere magega no eya ite kororekana itse negento getegiyo go disarabuti 1 or 2 hours babutore sitima saya mugo sejinsa ibero but of course yes ntora ikase to bwana tegoika chiserakari successfully nonyene yetokona gotebange ruoro yende chiche bado none yende rachiche a likelihood ngate ko ba comfortable ne media nene oise kurikira Kibaki arengo Bugambi Kibaki arabyo kamuno Mugambi tarenge na mangana mono kona kubwatinga nkibakoraki nkibakwana no muntu onde arego chakobo Mugambi nabakoronera are koru especially na sana ase libagaria e media no muntu kukunga Raila Odinga is the only leader as a country na abandi baso ase list yeyo otana gotwara riyo mana na media gosenga aire nonyera journalist kodini journalist yari getegento about him igago tebanga iraga tebanga obosibore bwa obugo kwane gento igo boire nonyera kero ntari kwanchira na gento wakoraki wakwana so bono omongino Kibaki karanga Kibaki ngono gokwanware alimaga storm aiga mono Nation Media akobori nga yabantaware ko baita bago standard ya lenge aya successfully kwarorire okomina ogosikika ningo correct sinye yabero sikikani you know including ye wiki ya tete wiki ya tete ngoro je president yedo yekwamirani na egeteseni ya standard standard ye wiki lingima yari ka chi headline chiri kwanyorenda kera president ya koreki president ne ba support ya president mba oro kiune bigiche erembe ba ko tebanga president ye ko ngaineria president ye ko tebe bintu bitayo you know okarora president ye ga pick a fight nero lakini rende taraika sago toma ogosiekwa we media
gwetera another body akijori gente president yetu yakorire oria rais ringa richiko tubwate yabera piti progressive bono oikire kerengo bamoyeirie ari sekasha ware goteba ng'aga no twatagetaije bamoyeirie ochakire koiranira na barabwo nabara toke president esiketeli jiko talinga realize no maete bono ase twekeire richiko rietorire progressive igo protected kiro mondo no nyorte ngakero president yetu yarenge naivasha omwakoria achiete ko bintu bya safari rari nki atebete igatebete nge media nebwatari baga ekwana ibintu byonse bune gukwana ekwana no nyem propaganda ekwana no nyo borimo obuno bosibore bwabo ntuto bato bosibo antiri gento kerikeria gukwana gari nebasha kiamoromire akaro kiamoromire nari achakire ngao abantu aba igo bare chi extortionist n'abantu bari babo n'abasabereri yani bona bago kogosereria ngo barege abagosereria erindo oba osoya osoya yabere rero gwa yaje n'abantu aba abagosereria erinde nje moko ngosereria ajimo kuno njara ya ino nonde gaiga bintu mokorike byo borimo lakini ndanda barubaire na bamuboringa ki obwana rais egente ke gwatete ngatarakaniti edarachi contract ya ikire etwachi torto kanyara contract te korete kiteyo na tarakaniti tirakoraki tiraroswa aiga ni ntu twakwana to borimo kozenai but still murai wensra gade to na kore bono rende to him bira akore bikoro no maite bone problem tadinga na tarakora iga tebetenge contract na korete no ere site aiga tarakaniti edarachi yitira bantu edarachi ye cumulative video se chaka goita bantu no yitira bantu chiribu sana bono agatebange contract na korteki standard batebire contract teyo lakini karo kurigerie esegi ya standard na mo bwenze na rogo tacha Gideon uma Gideon by election ya rengaria akanda kamatebia ya kwaru buganda wajire go discuss extensively sese ya Kenya ora rende obaranga Gideon no mo rais mbama na bana bamo orobere bakobuna bono Buganda egento keria mosia koratebanga embuembe asoborai ahiga yesimekire emeri ase country ya Buganda kakite ko nyarekana nga sense yabono yakiereirwe number 1 asama gosa manenare nekero ko nyoranga Museveni na president mukaya ne minister omwana oye omomura nganere omukuu wa majeshi then that is not a country. That is a family kiosk. Ne biashara bia family. Aiga magosa mananari. Yani paka omwana yagatebanga na nyore tari bakakurua somo gaka. So it means country mbali go discuss ichiko. Gabaka na baisara. Sasa muosi ngakyuma gaka. Omwana muisira ari to pingate. Ajumwa kebiranya. Nade kwarorire omongwana oyo akogendo itabantu obabe ababdaktetie oteboyo ne basement ya nensare aitomoloya gete akagenda akabwa tomoloya raro kumusafu ekwere wiki eria akamuabdaktie akamuira agachaka kumwaka chibiki na murusuti chianga yani ebikoru ebi ne bikorwa bibwenta kugikeriwa bigekeriwa bakachinga guchiyo mwayo chiense ekogera ntogo ika 21st century that family na bego decide go sumbwa bantenge nje kabire wana gasigete Nation Media Group agasieka Spark TV, agasieka KFM, agasieka Dembe FM, agasieka The East African, agasieka Monitor. Wana country area kero monta ko boko na mugondo irana tamaitinge korteki kegendrate. Lakini of course. Sisi tikarte manya je kwende coverage yabo igere yebinyoro. No mba yuikera no na soko. Ina soko is international. Ribe tikarte mebine rie kenyoro ego kaba gari kambara town yoka. Asad. Na eastern part of Uganda. Asad, this is serious. Obo kongu ara rekanira iga. Iga ntote tikori rie ngenteke is post Museveni. After drama yonsi ipi Buganda nga yeberete post Museveni ese kwa bana aruo sobrai ntwarra because lazima aruo roro ntwarra umuwakili bona ekera ngo address ni ngo address buno muraigwe kya magia PLP ngo murangire buno muwakili madha karwa gateba ninyina ne Buganda lakini ekera Museveni aruo exactly omanyete ntu yenko twara turamamerani itaiga lakini ntu anakorora sama ameranio ago siria masikani baka sabara ibaito nga madha karua
wakili osikire akwenda akaga Buganda utangwa uruji simi na intu miguna tayo Kenya miguna na no miguna na beta ala odiaze Kenya na bwata bakongo bwayo ma tabatara na baro mugambi bagutumeka tuko kora tabakongo asense you know he was asked right na chitari airport ya kama tayo swagocha you know na bwata chingecho chiaye abantu bato batukuna gukwanira aya batige guchiga bono umurai Martha Karua akaendaria akauruji simi akataka kubekwa akabateya baraki endege iliete ni nari ne yanka mbe kororo ngirananka sisa chitara correct chitara era but maybe sengi ya diplomatic ties bakamosika bakamoira ni kinji simi na chocha correct akabatigera because ya danga simi yejo abana nyamu achikorere gento chichikongumisa one post Museveni obo mane bwa mangana buna nyasare moyo itu kerimo aiventore moyo gosentori lazima Museveni arugo mugambi aitarugo mugambi asoko okoritaya mu mugaka moyo aritayet lakini taikororeka gago chikoritaya igokoranga igago chekugo mugambi buna Uncle Bob Mugabe urio ngora makoreku no omugambi abantu mbikabaro moyo omayete gugusuguma abantu kugura statement yeri matianya goteba that you can push people so much aya basugume no nyene kemoni gese gusugume ruga kona mono amwari na bagigo chabasoka chinchara abaganda ase baberete Museveni gachita subura igwetera ase okururo sana abaganda na wala basekwira nuru sana limo erinde be komboy because ko banga rero iga umuntu umumuru na bakwana ndabona ngendekebe military ige gutumia ko defend a country ase chinga guchiaye na kyo koleta military rero na rego chako otinda chabantu gatakati yebinyuru ase police bantu kokoraki okore mirimo umumuru yo kurukunga muonsi naga ndarige sakukyo mugako yo eza kabango mugako yana wifi ya iguru ya bwatire uburayi ubumba gandare ko base family yo mugako yo Museveni tigatetigerafa eraisa kabango wifi yo mugaka Museveni ya bwatire kuchiguru tigatetigerafa umungwano yo naga ndarige sakukia Museveni asoburayi tari korore kana gutwara ewe withal na emotionally patience yo kobo murai ora midwife we country oyo aise ko ewa ebi ekwende ebitabo byo burayi uburayi bwaje go babenga onya bona gaga ko baka siri bagari yo mugako matu mugako as much as ya dictator kisa chindo mugako ri nko ambole ko ranga ibintu mbira kwamba ko igino umumuro utari ko igino umumuro onyo uriko bako mu karichi yo bwe kwerende enyangunyo igara baga ko baka kabegete ukirusi nyama Wancho muligereri asema mbia bono chetriste ke 22 kera tukuna kuligereri ali aro twale goteba nindo chegaiga robot rulenge wo mwelio ekyombe kya National Transport and Service Authority NTSA nigo kwanyagia chakire kuligereri kigali kirase kibara bale goteba nga nigo litanga ni bale ko bakuligereri kigali barole litanga ni kibwate chileses kirikiganeire egento kende bale ko bakorigereri nga kigali ekinko gendi gukire n'abarundi abali babwate license kiganire na nkorigereri bale ngebinte binge paka byalcha kwa babikorigereri kigali cyabanyene oise kurigereri kwanya nonyene road block cyabe kiru kinsemo una nare gote bichimbero kikorigereri gwa ebinte binge kera tokere na sense ya Kenya sebirengera byaga sobwango elitonyara kubatogokora yakara ndoche egati ya bali kwa bakorigereri n'kigali cyabanyene kiboda boda barole ki driving license cyabanta osemba bwate barole kigali kinji bwate insurance kigali nkiri kiri asense ya Kenya chiko konyora cyakorire myaka cyakoroire ekinde kijako bakikurusi gwasi kibara bono ringaneri ya NTSA ringaneri ndibwate obotutukanu abanana na inde bono yani mbona NTSA go chakwa igo abantu bakwa kigali kipara gambana gutwara license abasikari aba traffic yokora bakaba babona matuka ya chakra saa 11 cia mambia lakini asani saa 10 azadi uko naja utaragendare umubasukano boni go chak okorekane ande ni NTSA tote abadini mutigeta bandera batabuga ji license borongi but one of matabu it go it extends to the people who are in charge the inability yo bantu ko execute responsibility yabo cannot be cannot be a problem nyo mwananchi and that's why mwananchi will call them out accident bono yebe God forbid
because tari gento tokugania umaya konyora nga montre batagwate license obu no mochando bo mwananchi osoro mochando bo montre boyo oyu no mochando bwe institution yeria make sure nga muntu oyo na abugate the requisite provisions chiko gara kore mireme so bono ekero ekeombe ndege gochaka kweibura ngage chake goche jire sase gosengo se kibarekera lituko chi insurance ngoche kibarekera lituko I mean inki tutagokire teria system oma ta fatari on tebinga ki NTS is spending a system every morning bunoko ogosoa emeremo bune driver ya matatu ngoko diore you can code something as a simi yao kego domain information NTSA to confirm that no viable kogandie gari ayabuno mwananchi innocent yokuruge yabone meremo ondo so gari yao oko code message gete eto NTSA to confirm that ingike kogara niti aba serikali na NTSA batari go facilitate abantu koba legally on the road but batari go tumia amachikanga bune punishment because richikeri it looks like a punishment to mwananchi asoko gandie gari I mean egari ena gorete ngabaka na ari Mombasa tari boygo anu ko bakane bangana sana because Kenya is the only place you wakane gari bangana na egari mbabegete miyaka bwanta ko wisiko yacha Mombasa wakaraki kwa iyo yeriororo emiyaka babegete egari 8 years old yes mbabegete miyaka 8 years old omuntu se ora gari 10 years ngai NTSA yarenge alafu bono bamanyire gocha ekero gocha erense sikokori niu gobakanore egari ekero kwanyaratire nainde nkoye korore import duty nebintu binebyo kwabakanire ayabono kwacha kugandie gari yao ngai baenda tabagakire iga bagakorigere bakaranga okogandie gari eko asa maguta ngobakanore bono bande baisarance iga barigere barore like omuntu yare comfortable kugandie gari endo togokora ngakimo togokora arigere niga babur no bagenda inspection inspection akane elibu oseningi at least it's like nande bona NTSA go serikali tateko konerie gari kero mwaka okay literally lingane tikato tika mangana mange bipindi ebinge chi story chinyinge serikali wants to tax us kurua segento kia NTSA nothing more nothing less lakini bona ntebie a problem wenda nana naenda semo Kenya ndu bwesi ontegera tare ri chikeri eriro ritigatori yangane mekiya ito yonsi pi ngimuguri yangira gekogera kusekuririria itangani utaragenda egente tangani batagete barore no bugate valid inspection certificate tigabaro sie system Toko system. System mbabugate. Tigabaro sie system munanko boka kurumwana nko igore gitanga soye garime e system yeye ngo key in. Okay. Wana bago chakonyora ngatinki information baborete. System nego tebinga gwetire sechira ini jirisita kire mukonyora yellow line ire continuous ibago montata bugene ko overlap kwanyora no. No, those are human errors that can be dealt with the daily operations. Lakini amangana yo gotobekera chibe asanga muchiko to inspect. Injo to inspect. Ayariga ria bro ene sabu 4 million cars jire 4 years and above asiri buya yemo osechiri bubere na bata asechiri bubere abanda bachi basanga mata bagoresi alafu chibase chuma te chiko tomwarari chiko tomwase e-citizen auditor general atatebiria e-citizen tirigo itibesa serikali ase biganja biage bya serikali e-citizen yero no monte simiere no monto bedroom yaye akokorigira riga modi ta naende mambiga modi ta tatebeti bedroom kago chikora who is handling that number modi ta general tatebeti innocent yaye tebia bakenya omontore older ye number ri ore ona to report facts esenye ncho to chaka ko but is it not a fact that modi ta general tabirenga tana korra so jiri chigota siki ya serikali tenga achi account ego bona ninderonge keronga tabango monta abati number bedroom yaye tiga to tigera bubodo uto kodoria abati number bedroom yaye kago chikorara ko ayirigere ara chiasoire nago ko mambio rigere ora chiasoire biya baraza dia kerada into togende gorigere ringa chisa chiagenderere kwera agiku bona tiga to kolera biya barasana sogocha na ndanda mono asibirengere byo kwarure gwante binga ngwatete gukwana note mugiranga sete tagike tambe tima ndingie gutete gukwana note mugiranga na ndete ndoka no muntu tete kominyoke oya the note mugiranga no nkorwa
na banoti mogirango na bantu banyamire county twarigereria tuwikiria ntobwato majumbe twachorete 2017 umai participated actively kumurwanirira kufa kupona adiven the detriment yene bayane akairo bajumbe ugabire miaka irenga 5 ebwata ine twabekira sema nanda gachana tukarwana nanda tukamaya ende 5 agochi gukora 10 tumanye tengo majumbo ito noti mogirango no monogerio ito bwabagirango banuth Innocentigo na boke wiki eringa manya kuunga ya no igwete ngoma jumbe anyanyira ngondi ojiro kofeka riyo asadia ngari ya gutikobeka nganomo omukwaneri wekenyoro kiaye so then abanyakenyoro gete bamwere chinguru so then abanyakenyoro asoma chumbe emyaka 10 emyaka 10 ngayarenge atare tare gochakira kubekwa manogari wekenyoro ya kunyagara twa mubeko mochumbe emyaka 10 magochaka kubeka riyo okay toje tokwana litugoli magochaka kubeka riyo ngabona manogari wekenyoro kiaye so then where does he live the rest of us Innocent yo mari pingo ko uniform ngaki no timogirango igere igo yagachire n'abantu bakuru kwa mwagamo abantu bakuru kwa bakira abantu bakuru kwa barangi abantu bakuru kwa abayisanga n'abakurati abantu baitiho bakuru kwa abanyakoni abakure ndembarororo abantu bari bamwe abarisi bagotera umuziki bakuru kwa dina muzikoyi abantu ababona barabuo niwo guchikuba kwa akaro mujumba kweka wochike cyabo namanye tega no kwari gochiya bwasani kurende litukulinda mujumbe tayaete gerere nabo igo nabali babete bagakora umuyego yumba yayiga nabo konyorana barumbarigiriti nasa maisa bakanyara ko babako moyegutwa yaye bunebwenerete biya mono sana soko nyora chinga kinago chase umurubili soko bwakire amarori ngayoboro botakari biya mono sana asante sana idera sadjanga udaga tebiri igachaka twagwada yeze pakoiranire sobo kurende ibine birengera bya yasemambia bono mwancho muligeli ncheguru ku Innocent Onyango twari ngeno yo minto Diana Bindemo uyole asensemo ya kabiri studio ango jembi ya mono nabo igoni ngoruje director Zack Nyambura asoko ba asemambia bono unatua bwatiranire nakore tumurubiri yo mambia ngomera na tole nande asomurubiri yo mobo kagirete nganto cyo twara abageni abanene gaiga tubasa kurusia maisa sigitase itukuligia Eye Nensoko TV, uboroso bw'umugusi.